Góðan dag, kæru skátar. Við hefjum leika á laugardegi. Ég hef þeim sem er á leið í salinn örfáar sekúndur, ekki meira, til að koma sér fyrir í sætum, reiðubúin fyrir dagskrá dagsins. Við byrjum núna í morgunsárið á því að fara yfir skýrslu stjórnar, starfsáætlun, ársreikninga og fleira af því taginu. Í tengslum við þessa dagskrárliði, ef að þið hafið spurningar til þeirra sem eru að taka til máls, þá getið þið gefið merki, fengið þá svona færanlegan hljóðnema, en við viljum eins og bara það format fyrir stuttar spurningar, ef eitthvað þarfnast skýringar við og svo framvegis. Eins og ef að fólk vill hafa hér lengra mála, þá biður fólk að koma upp í pontu og tala við okkur fundarstjóra. Þá held ég okkur sé ekkert að vanbúnaði að fara yfir og heyra skýrslu stjórnar, og það er skátahöfðingi sem ætlar að taka til máls skýrslu stjórnar. Gjörðu svo vel, Harpa. Fundarstjórar, kæri þingheimur, góðan daginn. Mig langar að byrja að hrósa fossbúum fyrir að klífa upp fjallið á eigin nafli í morgunsárið. Það hvíslaði að mér ágætur klakkur í gær að mögulega væri þetta 60 metrar, þannig að það er kannski hægt að vinna sér inn fyrir fyrsta hæðamerkinu. Þannig að þessari gönguferð. Þarna. Við ætlum að renna snögglega yfir áskýrsluna. Þið eru öll með hana undir höndum í pakkanum sem fenguð í gær, auk þess sem hún er aðgengileg á síðunni. Helsta breytingin síðasta ár frá árinu þar á undan var náttúrulega að COVID sleppti okkur tökunum þegar svona leið á vorið og við gátum loksins fyrir að gera eitthvað. Bendi ykkur á þessa afskaplega fallegu mynd af drekaskátaforingi Íslands með drekana sína. En hér sjáum þið stjórn BIS sem var kjörinn á síðasta þingi og fasta ráðan okkar sem er duglega fólki sem er að vinna alla bakgrunnsvinnuna sem þið sjáu hérna helgina. Það sem var nýbreytni þetta árið var útilífsráð sem tók til starfa í fyrsta sinn og hefur það verkefni að auka útivist meðal barna og ungmenna í tengslum við skátahreyfinguna. Þau hafa aðeins breytt forminu síðan þau hófu störf og voru að fá inn nýja meðlimi núna eftir áramót og þau eru með flott plan fyrir framhaldið. En varðandi skátamiðstöðina sjálfa að þá urðu smá breytingar á starfsmannahaldi þar sem að Helga Þórey, framkvæmdastjóri, þurfti að draga sig í hlé á haustmánuðum og það var ákveðið að ég myndi stíga inn í hennar verkefni tímabundið. Það kom svo í ljós að hún myndi ekki eiga afturkvæmt til okkar og þá fórum við í ráðningarferli sem hófst í nóvember og endaði í janúar þar sem við tókum ákvörðun að ráða nýjan framkvæmdastjóra Ragnar Þór Þrastarson sem við sjáum svo hefja störf núna í maí. En við þökkum Helgu Þóri fyrir frábært ár og mér fannst hann snúa við andrúmslofti hreyfingarinnar á jákvæðan máta og ég held að við getum öll knúsað hana vel næst til við sjáum hana og þakka henni fyrir þetta frábæra ár hérna í skátamiðstöðinni.
Hér sjáum þið hann Pani sem þið þekkið, framkvæmdastjóri á Úlfarsvatni, Halldóra Inga Ingilifsdóttir er nýji fjármálastjórinn okkar sem hóf störf í apríl. Hún er algjör peninga sérfræðingur, búin að snúa við öllum mögulegum steinum í fjármálum BÍS og er að setja allt í ferla og það er bara jákvæð þróun. Hilda Ösk hefur verið hjá okkur í nokkur ár þegar ég þekki hana og svo sjáum við Katrínu sem er fræðslustýran okkar. Sigurgeir, Halldór og Sædís Erindrekar. Halldór kláraði samninginn sinn hjá okkur í nóvember. Var farin að sinna öðrum starfum og þökkum honum kærlega fyrir árið sem hann var með okkur. Ríta kynningastýra er hér áfram og svo er hún Kolbrún Ósk. Hún er mótstjóri Landsmóts 24 og það var ákveðið að prófa að í stað þess að ráða sérstakan viðburðarstjóra sem hefur alltaf verið gert fyrir landsmót, að mótstjóri fái í rauninni stöðu til þess að vinna þessi svona, hvað maður að segja, skrifstofu tengdari störf fyrir landsmótið. Þannig að það sé bara sami aðili sem er að hefja undirbúninginn hvort sem á skrifstofunni og sem sjálfboðaliði í mótstjórn. Þannig að þetta hefur verið svona hugmynd sem hefur verið prófað líka varðandi Jamboree fyrir nokkrum árum síðan. En þetta verður alltaf að gefast vel hingað til og hún er líka að sinna svona stórum utanferðum eins og Jamboree til Kóreu og Roverveit sem er á næsta ári. Svo er hérna smá yfirlit bara við dótturfélögin sem þið þekkið. Grænir skátar hafa bara haldið áfram með sína þróun og þeir eru alltaf að vaxa. Nýjasta er að þeir bætti við sig skápum hérna fyrir norðan. Og við erum að sjá aukningu í notkun hjá skátafélögunum og við fáum betri kynningu á því seinna í dag. Skátabúðin hefur verið í svona smá þróun og við höfum verið að vinna með skátabúningana og gera samninga við Farfa með umhverfisvænari vörur sem hefur bara notið mikilla vinsælda. Stærsta breytingin er kannski svo að við erum hætt að vera með lager og byggjum þessna skátafélögin að panta á pöntunardögum. Þetta er líka svona ákveðin, hvað maður segja, ekki, já, svona til þess að koma í veg fyrir sóun að við séum ekki að kaupa fullt af vörum sem að daga svo bara uppi og er allt í norðin úrelt. Þannig að við séum bara að kaupa það sem við þurfum. Og í lok árs auglýstum við eftir nýju starfi fyrir skátabúðina. Það kemur á næstu áskýrslu en hann Úlfur er tekinn við sem svona rekstrar og lagar maður skátabúðurinnar. Skátamót er dótturfyrirtæki BÍS sem er í rauninni sofandi á milli landsmóta og við erum að virkja það núna aftur til þess að takast á við tekjustreymið inn og út fyrir landsmót. En það er engin sérstök starfsemi hjá þeim, heldur er þetta bara sjóður til að þjónusta okkur þegar við erum með stóra viðburði. Úlfarsvatn þekkjum við. Þar er áfram bara sama starfsemi, skólabúðirnar eru alltaf að aukast og við erum að sjá margfeldni í aðsókn að sumarbúðunum. Hann lágu niður í smá tíma en sumarbúðastjórinn náði að trekkja vel að í fyrra og það sýndi sig núna að skráningin kláraðist nánast bara á fyrstu mínútum eftir að hún opnaði fyrir sumarið. Þannig að það verður gaman að sjá fullt af krökkum þar núna í sumar. En annars er bara sama starfsemi og venjulega. Við öll samþykktum hérna stefnumótun til 25 og við ákváðum að setja það inn í núna áskýrsluna sérstaklega, hvaða verkefni við getum svona farið að tikka af í stefnumótuninni. Og þetta er eitthvað sem við getum líka bara hvetja ykkur til að kíkja á stefnumótunar bæklingin okkar, hann er líka inn á heimasíðunni til að sjá hvar við stöndum og félögin sjálf eiga líka geta unnið í einhverjum þáttum í stefnumótuninni. En við erum auðvitað búin að vera að styðja við nýtt skátafélag
og vinna í starfsgrunninum eins og við höfum rætt áður. Nú eru heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna komin inn í skylduverkefni fyrir öll aldursbil í könnuðumerkjunum sem við fáum að sjá fljótlega. Og við fengum styrk fyrir 9 tilraunaverkefni sem fer af stað núna í haust varðandi inngildingu barna með fatlanir og barna af erlendum uppruna. Stjórnarfundir voru 19, auk þess fundaði framkvæmdaráð sem svona ráð framkvæmdastjóra, gjaldkera og skátahengja bara daglegan rekstur. Við héldum 2 félagsforingjafundi og skátaþing á Bifröst. Hér sjáum við yfirlit yfir þau heiðursmerki sem hafa verið afhent síðan á síðasta skátaþingi. Þjónustumerkin fengu allar mótstjórnir í lok móts og við ætlum að reyna að hafa þann háttinn á að klára þjónustumerkin í lok viðburða í staðinn fyrir að geyma þau fram að næsta þingi. Föngulegur hópur fór á Bessastöðum og fékk forsetnamerkið og við erum glöð að sjá aukningu í hópnum eftir COVID. Það var svona takmarka sem að rekkaskátar gátu gert af stórum verkefnum fyrir merkið. Þannig að það var mjög gaman að sjá þennan flotta hóp mæta þarna til hans guðna. Við héldum fullt af viðburðum sem fjölguðu bara eftir sem að leiða árið og stærsta verkefni sumarsins voru aldursspilamótin. Nýjungar fóru af stað, kveikja, startviðburðir haustsins fyrir stjórnarmeðlimi og foringja í hinu húsinu var ofboðslega skemmtilegur og vel sóttur viðburður og við hlökkum til að gera það aftur. Við fórum líka af stað með hringborðin fyrir mismunandi foringja, drekaskátaforingja og draugaskátaforingja sem voru líka vel sóttir og gaman að heyra svolítið í grasrótinni hvað gengur á hjá þeim og tækifæri til þess að veita stuðning við hvort annað. Og leiðbeiningarsveitin komin á full swing, komin bara á fullt með að keyra öll nýju námskeiðin fyrir sveitaforingja, aðstoðarsveitaforingja og dróttkraft og rekkakraft og rosalega gaman að sjá hvað skátafélögin hafa tekið vel við sér að skrá krakkan á það og bara mikil gleði að námskeiðin sé komin aftur af stað. Við héldum upp á 100 ára afmæli kvennsskáta 2. nóvember í samstarfi við SSR og það skemmt að bæta við í september var í fyrsta sinn sem við sendum íslenskt vinnupartí til Kanderstek og það ætlum við að halda áfram að gera og þá fáum við tækifæri bæði til þess að kynnast staðnum og leggja okkar að mörkum og taka þátt í þessu svona alþjóðlega starfi sem þar. Hvet ykkur til að skoða það næsta haust sem hafa áhuga að mæta. Það voru þarna einhverjir viðburðir sem voru á starfsáætluninni voru ekki haldnir, það voru mismunandi ástæður fyrir því, ýmis samkomu takmarkanir eða bara önnur verkefni voru valin fram yfir. Gilvel teymið nýtt hófstörf líka í haust og byrjað að halda sín námskeið. Það sést þarna á listanum að Gilvel síðast var ekki haldið en það byrjað núna í janúar. Við bara höldum áfram með alla þessa skemmtilegu viðburði. Hvetjum ykkur til þess að fylgjast vel með á dagskráni á skátarnir.is og skrá ykkar fólk. Varðandi kjarnastarfsemina, þá erindreksturinn stærsta verkefni skátamiðstöðarinnar. Stuðningurinn við skátafélögin aðalverkefni skátamiðstöðarinnar og við breyttum aðeins fyrirkomulaginu að nú hefur hvert skátafélag sinn erindreka, þannig að þið viti alltaf við hvernig þið að tala til að fá stuðning eða upplýsingar. Félagaþrennan var náttúrulega samþykkt á síðasta þingi að ætti að fara inn í lög BÍS að við miðlum bæði þjónustu, stuðning og upplýsingum til þessara 3 hlutverka, félagsforingja, dagskrárforingja og sjálfboðaliðaforingja og mjög mörg félög eru búin að taka þetta upp og setja þetta líka inn í lögin hjá sér sem bara gaman að sjá.
Við erum með heilt teymi stuðningsaðila þrennu þjálfa sem að styðja svo við þessi hlutverk. Hvet ykkur ef þið eru ekki komið með ykkar þrennu þjálfa að hafa samband við hana Björk Nordal upp á að græja það. Við höfum lagt mikla áherslu í dagskrárþróun síðustu árin og ég ætla bara að leyfa ykkur að lesa þetta sjálf. Fálkaskatadagurinn féll því miður niður síðasta haust og var ekki hægt að halda eftir áramót, en Drekaskatadagurinn fór fram í Laugardalnum og við vorum með aldursspilamótin í sumar, Drekaskatamót á Ólafsvatni, Fálkaskatamót á Ólafsvatni, landsmót rekka og rófurskáta upp í Landmannalaugum, glæsilegur hópur sem að fór þar í margra daga göngu og svo vorum við landsmót dróttskáta hérna á Hömrum og Akureyri. Og svo vorum við Fálkaskatadaginn einmitt í haust í Mosfellsbæ. En þetta bara svona eins og planið var og hefur bara gengið vel. Fræðslumálin eru komin af stað aftur eins og ég sagði áðan. Hérna sjáum við yfirliti við það. Minni sérstaklega ávendum þau að halda dampi að mæta á þessa viðburði æskulýðsvettvangsins og taka þátt í þeirri frábæra vinnu sem er á þeirra vegum. Alþjóðamálin, þau hafa bara gengið vel, þar að segja. Við höfum svona verið að bíða eftir upplýsingum svolítið frá alheimsbandalögunum eftir COVID. Þau hafa verið svolítið lengi að koma sér af stað. En þetta er alltaf að byrja aftur eins og var áður. Númer 1 langar með að nefna NSK sem eru svona samstarfsvettvangur allra Norðurlandana. Þar finnum við að samstarf og svona viðvera þeirra viðburðum er að skila okkur mestu. Því þar eru bara bandalög sem eru með svipuð viðfangsefni og við erum að læra mikið af þeim. Þannig að við leggjum svolítið mikið upp úr þessu samstarfi við Norðurlöndin. Og í september héldum við hér norrænan samráðsfund, fengum alþjóðafulltrúa allra Norðurlandana og skátahöfðingja Norðurlandana. Við vorum hérna eina helgi á Laugarvatni og þetta er bara svona það samstarf sem er að skila okkur mestu. Þannig að mér langar líka að hvetja ykkur til að fylgjast með þegar verið að auglýsa eftir þáttöku á þessum samnorrænu viðburðum, að endilega hvetja ykkar krakka til að fara. Þetta er oft besti vettvangurinn til að taka fyrstu skrefin í alþjóðastarfinu. Eins og Ungi Norden og Go Global og svo í Evrópu Agora, sem er nú bara áðum, ekki. Endilega rennið yfir þetta í skýrslunni. Ég sá þið fallega mynd frá Kandesteg. Við sendum fulltrúa frá okkur á Evrópuþing í sumar, sem var Evrópuþing bæði Vax og Vossum. Og það gekk bara vel, svo ferð. Þið kíkið á þetta. Skátaskólinn er fastaráð í stjórnskipulaginu okkar og undir því er það þessi leiðbeinendasveitin sem sér námskeiðin, Gylvel teymið sem er að byrja með Gylvel-þjálfunina og það er verið að byrja vinnu núna á sérstökum stjórnanámskeiðum sem að verða í boði á þessu ári. Starfsráð er aldeilis búið að bretta upp ermarnar og vinna vel þetta árið. Þau eru búin að vera að vinna í skátabúningamálunum og klára þá reglugerð, vinna stuðnings, setja upp fundi til þess að styðja við rekkaskáta sem er að byrja að vinna sér að forsetamerkinu og þau eru að leggjast yfir starfsgrunninn og hvatakerfið er færnimerkin og ný stig og hæðamerki sem þið fenguð í pakkanum þegar þið komuð, sem er mikið gleði með og fljótlega fyrir við að sjá könnuðamerkin sem eru svona endamerkin fyrir hina aldursbilin eins og forsetamerki. Ungmennaráð hefur starfað líka á árinu og héldu undirbjuggu viðburð sem varð því miður ekki af ugluna. Vonum að við sjáum á þessu ári að uglan verði að veruleika.
Og vegna samkomutakmarkana var ungmennaþing haldið í fyrra á Gathertown, þar sem að í fyrsta sinn var hægt að kjósa bæði í ungmennaráð og fulltrúa ungmenna í stjórn BÍS. Útilífsráð, eins og ég sagði fyrr, hóf störf og var svolítið svona að finna sig á árinu, að skilgreina sig og finna hvaða samstarfsvettvangur væri í boði. Og hefur orðið svolítið breyting á frá upphafi, en við bíðum spennt eftir að sjá hvað kemur frá þeim næst. Þessir sérstöku útilífsviðburðir eru áhugamál hjá okkur núna. Við viljum koma þeim í svolítið betra horf og erum að undirbúa það að það fari íslenskur hópur á Krín á þessu ári. Það tókst því miður ekki árið 2022 að fá íslenska þátttakendur inn í viðburðinn. En hann er haldinn á Íslandi og það eru írskir skátar sem að halda viðburðinn og skipuleggja í samstarfi við okkur hérna. Og núna í haust stefnum á að byrja að undirbúa íslenskan hóp sem að tekur þátt. Þetta er mjög spennandi og krefjandi útivistar áskorun. Og í þessum anda gerðum við líka nýjan samning við Klakk og Skíðasamband Norrlands aðkomu okkar að vetrarhækinu og útilífsnámskeiðinu, íshækinu. Það stendur greinilega ekki rétt í skýrslunni, leiðréttum það. Og hófum undirbúning fyrir jóla útilífsnámskeiðinu sem var hérna fyrir norðan eftir áramót. Hér sjáum við vinnuhópana sem voru starfandi á árinu, sem eru aðalega mótstjórnir aldurspilamótana. Við vorum með Jóta vinnuhóp og við vorum með vinnuhópum skátastarf fyrir flóttafólk sem að stuðlaði að svona fjölskyldudegi fyrir fjölskyldu frá Úkraínu á Ólafsvatni í október. Og svo erum við með starfandi vinnuhóp 100 ára afmæli kvenskáta sem að kom að kvöldvökunni sem var haldin hérna 2. nóvember og undirbjó dagskrárefni tengslum við þetta. Þrennuþjálfarnir eru einmitt þessi stuðningsaðilar sem tölum við áðan. Og hér er leiðbindasveitin, Gylfusveitin og minjanefndin. Fullt af fólki sem kemur að starfsemi BÍS. Aðilar með aðgang að bandaríska skáta sjáum við hér. Fjöldatölurnar. Við sjáum það að það er örlítið fækkun í sérstaklega drega og fálkaskáta aldurspilinu og það útskýrist að mestu leyti af félögum sem að náðu ekki á flug eftir COVID og hafa ekki hafið starfsemi almennilega, en þau eru að fá sérstakann stuðning núna og við munum rífa það upp aftur. Ekkert af vanbúnaði að koma okkur af stað. Við erum með samstarfi Skátasamband Reykjavíkur og hér sjáum við yfirlit yfir skátamiðstöðnar. Við erum með Hrumbæ, Ólafsvatni og svo er Klakkur sem að rekur Hamra hérna fyrir norðan. Gylfisskálinn á hérna sérstakann sess í áskýrslunni þar sem að þar hefur verið sérstakur hópur í því að byggja upp skálan og viðhaldanum og er svo vinna nánast full unnin. Mjög gleðilegt. Við störfum í æskulýðsvettvangnum og það er mjög mikilvægt samstarf sem við eigum þar með öðrum æskulýðsfélögum. Þar sem við erum að stuðla að í rauninni að búa til öruggt umhverfi fyrir börn og ungmenni í öllu æskulýðsstarfi á landinu og við tökum bæði þátt í ráðgjafahópnum og í rauninni stjórninni og við hvetjum ykkur til að sækja þau námskeið sem er í boði, verndum þau námskeið samskipti og siðareglur og önnur verkefni sem að fara á milli staða. Stundum eru þau haldin í okkur í skátamiðstöðinni, stundum annars staðar og þessi námskeið eru öll frí, þannig að við hvetjum ykkur til þess að sækja það. Við sjáum gífurlegan mun í uppákomum eftir að við hófum þetta samstarf. Ungmenni eru mun meðvitaðir í dag hvaða hegðun er æskileg og óæskileg og við eigum líka mun auðveldara með að bregðast við þegar eitthvað bjátar á. Hvetjum ykkur til þess að kíkja á viðbragðsáætlunina sem við fengum með ykkur núna sem var kláruð á síðasta ári að uppfæra. Þó hún sé þykk og mikil dórantur að þá eru þetta mjög góðar og gagnlegar upplýsingar. Þá held ég sé komin í gegnum allan listan.
Já, takk fyrir mig. Þakkum skátahöfðingja fyrir að fara yfir skýrslu stjórnar. Er einhver sem orkar þetta að taka til máls skýrslu stjórnar eða spyrja út í einhver atriði í skýrslu stjórnar? Sé ég einhver merki, einhver sem að gefur mér augnaráð, sýnist ekki. Skýrsla stjórnar er í svolítið ekki hér til samþykktar, þannig að við höldum þá bara áfram í næsta dagskrárlið. Þá er komið að ársreikningum. Starfsáætlun fyrir og það er Unnur Líf Baran sem að ég held að ætli að fylgja starfsáætluninni úr hlaði. Ég kannski bara bendi þingfulltrúum á það að hér á eftir verður síðan afgreidd líka fjárhagsáætlun. Þannig að það getur verið ágætt að gera eitthvað athugasemdir við starfsáætlunina, að hafa í huga að það hafi þá ekki áhrif á fjárhagsáætlunina. Gjörðu svo vel. Hæ aftur. Sem sagt, starfsáætlunin okkar. Fyrst eru við bara stjórnsýsluviðburðirnir sem eru félagsforingja og samtalsfundur sem er á haustinn og ungmennaþingið okkar og skátaþing. Og þið sjáu þannig að það er búið að dagsetja á næsta ári líka, þannig að skrifið þetta hjá okkur. Já, einmitt. Síðan eru þessi hefðbundnu verkefni sem við erum með, það er þankadagurinn og sumardagurinn fyrsti. Takk. Og afmæliskátastarf sem er 2. nóvember. Ok, svo eru dagskrárviðburðirnir og það er Drekaskáta-dagurinn og Fálkaskáta-dagurinn sem að þið kannist við og síðan er komin inn Dróttskáta-helgin. Við vorum svo með Dróttskáta-daginn inn í starfsáætluninni en það hefur kannski ekki alveg skilað sér úr hlaði eins og við vildum en við komumst eiginlega að því að við viljum frekar kannski hafa eðlilegri stíganda í starfinu þannig að við ákvæmum að Dróttskáta-helgin væri kannski meira í takt við stígandan og já, þannig að núna er það komið á starfsáætlun að við ætlum að halda Dróttskáta-helgi í staðan fyrir Dróttskáta-dag. Ok, svo er það rekkanetið. Ég veit ekki hvort það kannast við þetta hugtak, en við höfum svo reynt ýmislegt. Síðast reyndum við að fá rekkaskátaforingja til þess að skipuleggja sameiginlegan rekkaskátaviðburð eða sameiginlega rekkaskátaviðburði. En það hefur ekki alveg skilað sér eins og við hefum vonað, þannig að nýjasta hugmyndin, við viljum ennþá ná góðu rekkaskátastarfi og nýjasta hugmyndin er að fá vinnuhóp, þar sem að bara fólk sem að brennur fyrir því, fólk sem að brennur fyrir því að skipuleggja rekkaskátaviðburði og hafa rekkaskátaviðburði í boði, þau bara endilega bjóða sig fram í þennan vinnuhóp þegar hann verður auglýstur. Ok, ég veit ekki hvað er að gerast. Já, og svo er það Róvernetið, sem er svolítið top secret, en þið bara fylgist vel með. Og síðan erum við með Krín vetraráskorunina og útilífsnámskeið í Eyjafirði sem var geggjað núna síðast og við hlökkum til að halda áfram að mæta á það. Síðan er það forsetamerkisráðgjöf hana. Við ætlum að hafa hana 2 ári þar sem þetta verður svona samráðsvettvangur og aðstoð við að fylla út í forsetamerkisbækurnar og fá hvatningu og innblástur. Þannig já, okkur datt í huga að vera sniðugt að hafa þetta 2 ári bara til þess að halda okkur vel við efnið og ná að skila þessu af okkur á tilsettum tíma. Og síðan erum við með hringborðin þar sem er svona samráðsvettvangur fyrir skátaforingja. Svo er það stórmótin og þið vitið af landsmóti skáta sem verður á næsta ári á Úlfljótsvatni og síðan 2026 að Hömrum á Akureyri og svo alltaf á 3 ára fresti eftir það til skiptis á Úlfljótsvatni og hérna að Hömrum. Síðan á móti landsmóti eða á móti landsmótsárum þá verður til skiptis aldurspilamótin og skátasumarið. Og þið sjáu þannig hvernig við erum búin að ræða þessu upp að því að á milli næstu 2 landsmóta eru bara, það er bara 2 ára fresti þessi 2 hana. Þannig að, já, þið sjáu hvernig við erum búin að ræða þessu. Og síðan settum við inn Drekaskátamótið náttúrulega árlega og síðan settum við inn landsmót Svía, Dana, Norðmanna og Finna bara því að við okkar langar að hvetja fólk til þess að safna saman í fararhópa og vera duglegri að fara á skátamóti erlendis. Þannig að það verður mjög skemmtilegt að sjá einhverja fararhópa taka sér saman og skella sér út. Já, og svo erum við með Euro Minijam sem eru svona minni þjóðir sem að taka sér saman og halda skátamót
mæli með, ég hef heyrt góða hluti. Síðan eru við með náttúrulega bara World Scout Mood, Roverway, það er verið að safna saman í farhópa Roverway og svo er World Scout Jamboree, heimsmót og það verður næst 2027 í Pólandi eins og ég sjá þarna. Eða þess að næst á eftir þessu ári. Ok, þá er það námskeið skátaskólans og við erum með kveikju sem að, já, ég mæli sterklega með að mæta á. Þetta er svona gott pepp inn til þess að peppa sig af stað í nýtt starfsár. Svo erum við með námskeið fyrir sveita og aðstoðarsveitafóringja og svo erum við með rútuna og Gilvel námskeiðinu þetta. Og svo eru ákveðin hæfninámskeið sem verða 2 ára önn. Núna síðasta var táknmálsnámskeið sem búið verið boðið. Mjög skemmtilegt. Neisti er auðvitað á sínum stað. Það var æðislegt síðast og verður enn betra næst. Fálkakraftur, það er svolítið nýtt á nálinni, mjög spennandi. Þetta er svo námskeið sem verður hægt að panta inn í sitt félag eða félag geta svona hópað sér saman, skipulagt fálkaskáta útilegu og síðan fengið leiðbeinandasveitina til þess að koma og stýra þessu svona námskeið inn í útilegunni. Þannig að þetta er svona ákveðið farandsnámskeið sem verður í boði á ákveðnum tímum og þið getið svona pantað námskeiði til ykkar. Svo er það dróttkraftur. Það er leiðtogaferðnanámskeið sem er yfir heila helgi og þetta er svona skemmtilegt dagskrá með fræðslu í IVAVI og rekkakrafturinn er eins og mér skilst að námskeiðin séu 3 áleik námskeið sem að róterast þannig að rekkaskáti getur farið öll árin sín í rekkaskátastarfinu og alltaf fengið nýtt og ólíkt námskeið hvert skipti. Svo er auðvitað samskipta á siðareglu námskeið æskulýðsvettvangsins og það er bara alltaf mjög gott að vera með öll þau atriði á hreinu, þannig að ég mæli sterklega með að allir sem að starfa í skátunum sitji þessi námskeið. Já, svo erum við með alþjóðaviðburðina. Það er Jóta Jóti sem að var talað stillið í árskýrslunni, takk. Það er mjög skemmtilegur svona online og on the air viðburður. Svo erum við með Academy og Agora sem er rekka róður viðburður sem er skipulaður á rekka og róður skátum sem er svona valdablandi viðburður. Við erum með Nordic Adventure Race sem er einhvers konar svona göngu ævintýra viðburður. Svo Ungi Norden og Go Global sem eru svona fyrstu skrefin í alþjóða skátun. Þannig að þetta er svona frábært tækifæri að maður langar að koma sér á stað í alþjóðastarfinu. Þannig að já, svo erum við bara með þessa svona stjórnsýslu viðburði, heimsþingin og Evrópuþing, Norðurlandaþing. Og það er endirinn á starfsáætluninni. Ég held ég að skipa aðeins yfir suma á námskeiðana. Verður þau námskeið, skyndihjálparnámskeið, námskeið fyrir sumarstarfsfólk. Já, þannig þetta er heildaráætlunin. Já, algjörlega. Takk fyrir þetta, Unnur. Óskar einhver eftir að taka til máls starfsáætlunina? Já. Viltu koma upp í pontu eða er hljóðnuminn þarna á hraðferð til þín? Þetta er stutt spurning. Þú mátt gjarnan standa upp og kynna þig líka fyrir ritarann okkar og hérna við fáið nafn og félag. Já. Já, ég heiti Klakki og hérna bara átti að það komið þarna inn á þessu dagskrá útilífsnámskeið. Það væri þá ekki rétt að ísæki væri líka inn á dagskráni. Það er hérna bent á hvort ekki verið rétt að ísæk væri í dagskránni. Spurning hvort að stjórnin vill bara eitthvað við því. Já, takk fyrir spurninguna. Allavega, já, Harpa, er það með eitthvað þetta að segja? Já, mér skilst þetta ísækið séð ekki viðburður á vegum BÍS en við höfum gert samning útilífsnámskeið en sjálfsagt að setja inn á áætlunina þetta. Þannig að stjórnin mun taka það til athugunar. Eru fleiri spurningar eða ábendingar dagskrá? Það er spurt hér aftarlega í salnum. Fáum við hljóðnemann á staðinn eða... Nei, held að... Það er svona upp á Zoom útsendingu. Fjárfjöndi, ok. Þannig að fyrir þau sem heima sitja. Nei, ég heiti Úlfur og er í Fossvogum. Rekkakraftur, 21. til 23. maí. Það er sunnudagur til þriðjudagur.
Þetta á að vera apríl? En það eru lítilsháttar ábendingar. Þetta verður tekið til greina. Eru fleiri ábendingar eða spurningar úr sal? Mér sýnist svo ekki vera. Þá er komið að afgreiðslu á starfsáætluninni og það hafa ekki komið neinar ákveðnar athugasemdir úr sal. Ég túlka það kannski sem svo að það ríki almenn sátt það hvernig starfsáætlunin er lögð upp. Vill þingið að það verði gengið formlega til atkvæða starfsáætlunina, þá kannski myndu þið gefa merki. Eða er þið sátt við að við fundarstjórar gefum ykkur kost á að samþykkja starfsáætlunina? Þess að ég kalli eftir því hvort einhver vill ekki samþykkja hana. Þess lítur svo að þetta sé formlega samþykkt. Ég sé engan gefa merki að vilja formlega atkvæðagreiðslu, þannig að þá lítum við svo að þetta sé samþykkt hér á þinginu. Þá er komið að ársreikningum og ég held að það sé Sævar Skaftason, gjaldkeri stjórnar, sem ætlar að hafa framsögu í því máli. Gjörðu svo vel, Sævar. Is it this one? I think so. Yes, it is on. Góðan daginn. Til hamingju með daginn. Já. Á ég að gera svona? Já, meðan að tækni teymið er að græja þetta, þá er gott að fá upp alveg saman, bara fá upp fyrstu síðuna í á rekstrarreikningin upp. Já, ég ætla aðeins að fara yfir ársreikning Bandalags íslenskra skáta og eins og fram kom hjá Hörpu þá er Halldóra Inga Ingilefsdóttir, fjármálastjórinn okkar nýi og bókarinn Hilda Ösp Stefánsdóttir og ársreikningur BÍS er endurskoðaður af PFC. Það má segja það að gaman að sjá upptalningan á öllu starfinu og hvað er búið að gera og hvað er framundan en fjármálin er svona hin hliðin á þessu og kannski minnst spennandi liðurinn á þinginu að vera þar yfir tölur. Ég var aðeins að lesa blaðsins á áðan á borðum og einhvern veginn kjarnaðist þá fyrir mér motto fjármála teymisins. Það eru vakandi augu sem stýra en ekki stjórna. Og ég held að það sé akkurat það sem er málið í dag að fjármál okkar bandalagsins og dótturfélaga eru svona í framhaldi af COVID svolítið svona áskorun, getum við sagt. Þó við stöndum á traustum grunni en það er áskorun og gegnum þær breytingar sem við höfum verið að fara í skátamiðstöðunum í mannahald að þá má segja það að með nýjum fjármálastjóra og góðum bókara þá sé mitt að nást að ná góðri yfirsýn og átt okkur á því hvar vandamálin liggja og jafnframt með góðu fólki að taka höndum saman að vinna með þessar áskoranir sem fjármálin eru í framhaldi af COVID og öðru slíku.
Þannig að ég held að þetta motto sé bara nokkuð gott. En ef að ég ætla ekkert að lesa svona allar tölur, ég ætla að fara yfir svona það helsta sem að skipti máli og ég reikna með að það vakni spurningar í framhaldinu. En rekstrartekjurnar á síðasta ári voru sem sagt 94.745.957 og rekstrargjöldin voru 94.370.997 sem gera þá hagnað upp á 374.960. Nú síðan eru vaxtatekjur upp á 540.000 og vaxtagjöld og gengismunur sem að gera þá raun og veru hagnað án hlutdeildar afkomu dótturfélaga 997.669. Nú hlutdeild dótturfélaganna er veruleg, það eru 16.282.820 sem gera þá hagnað upp á 17 milljónir rúmar. Það er inn í þessu eru hlutir eins og tekjur vegna Jamboree sem eru 16,5 milljónir sem að raun og veru fara í gegnum BÍS og að sjálfsögðu mikið kostnaðar á móti. Þetta hefði átt að fara yfir á skátamóti en ég get ekki alveg svarað því ekkur það var. Og síðan eru þarna tekjur sambandi við önnur mót upp á 11 milljónir en þetta er raun og veru svona, gefur svona smá, ekki alveg rétta mynd af tekjum. En á móti þessum tekjum er að sjálfsögðu gjöld. Nú síðan ef við ferum yfir á efnahagsreikningin, yfir á efnahagsreikningin, þá erum við með sem sagt erum við með eignir upp á 237 milljónir. Það er kannski talað það er eignir í dótturfélögum. Það var sem eru 142.661.000. Þessi breyting helgast að því að það var lán sem á útvegsmiðstöð Úlfarsvatni sem að raun og veru skuldaði BÍS upp á 47,9 milljónir og það raun og veru var afskrifað það lán sem gerir þá eigur þá okkar eignarhlut BÍS stækkar eignarhlut BÍS. Síðan erum við með eignir samtals, þetta eru 292.745.000. Þannig að kannski það, eins og ég segi, það er þessi mikla breyting með eignir dótturfélögum sem er kannski svona helsta breytan í efnahagsreikningnum myndi ég halda. Nú síðan erum við með efnahagsreikningin og það er þá í raun og veru það er lítið, svona helsta í þessu eru eignir og eigið fé og skuldir samtals eru 292.745.000. Þannig og þar kemur aftur þessi afskrift á Úlfarsvatni upp á 47,9 milljónir. Nú sjóðstreymið það er kannski bara eitthvað sem að fólk getur lesið svona, það myndir kannski fara koma með næstu glæru, takk. Já. Það er fundur. Já, þannig að handbært fé í árslok eru 38 milljónir. Þannig að það má segja það og rétt að það komi fram að án aðkomi grænna skáta væri bandalegi í þó nokkurum vandræðum og það má segja grænir skátar, þáttaka græna skáta í launum BÍS, þar með talið launum fjármálastjóra, bókara, kynningastýru voru 22,8 milljónir á árinu 2022 og
Grænir skátar lögðu fram samtals 31,2 milljónir í formi húsalegu og þáttöku í launum og öðrum rekstrakostnaði, tölvukerfi og annars. Þannig að eins og staðan er í dag þá spila Grænir skátar mjög stórt hlutverk í okkar daglegu afkomu sem náttúrulega bara gott og til þess var stofnað á sínum tíma og við komum betur að því seinna. Þannig að það má eins og kannski glöggt fólk sér að þá erum við raun og veru svona að ströggla aðeins með reksturinn á BÍS, en eins og ég sagði í byrjun þá erum við komið bara með mjög góða greiningu á allt daglega rekstur og þökk sé góðum fjármálastjóra og bókara og síðan framkvæmdastjóra og við erum mjög meðvituð það að eins og sagt er að hver einasta króna skiptir máli og ég held að allir séu bara tilbúnir í þá vegferð. Þannig að þessu sögðu þá liggur reikningurinn fyrir og ég reikna með að komi frekari spurningar og ég vil líka ítreka það að með þessum orðum þá er ég að tala á bjartsýnum nótum inn í framtíðina og þessi, eins og ég sagði í byrjun, vakandi augu, þau skipta öllu máli í dag. Já. Já, takk fyrir þetta. Eru spurningar úr sal? Já, það er spurning hér. Viltu ekki fá hljóðnemann til inn? Takk Sævar fyrir frábæra yfirferð. Ég heiti Védís Helgadóttir og er í skátafélaginu Landnemum sunnan heiða. Nú eru stöðugildi hjá bandalaginu 7 á árinu 2022 en 6 árið 2021 en laun og launatengd gjöld eru 8 milljónum lægri árið 2022. Er einhver ástæða fyrir því? Já, þetta er góð spurning. Við vorum alltaf í ákveðnum laun lækka milli ára þessi skuldbinding vegna starfslokasamninga við Guðmund og Rakel voru fullu gjaldfærð 2021. Það orsakar lægri raun og veru launakostnað. Já. Takk fyrir. Frábært. Takk fyrir þetta. Eru fleiri spurningar eða ábendingar úr sal? Burt er hér, fremsta bekk, eða næst fremsta bekk. Bjarki og klakki aftur undir rekstratekjur þá er á 2021 3 milljónir í þjónustu og markaðsverkefni sem er svo fallið niður í 0 á árinu 2002 og ég er að veltaði fyrir mér hvaða verkefni það voru þarna undir sem nú eru horfin og svo er ég líka að velta fyrir mér þessi 20 milljóna hækkun í liðnum félagsstarf og gjöld á milli ára í rekstrargjöld. Já, varðandi Harpa, þú út með svar við hinu, þessari fyrstu spurningunni, eða? Já, þetta er styrktapinnin sem, við þú segir þetta aftur? Já, þetta er raun og veru var styrktapinnin áður sem er ekki í gangi núna. Þannig að það er sú breyting, og það er endurskipuleggja það verkefni. Varðandi varstu að tala um félagsstarf og gjöld. Þú spyrum það. Já, liðurinn sem að fer þarna úr 4,5 milljón upp í 29,5. Já, einmitt. Þetta eru vegna tekjur að Jamboree og skátamót drega og rekkar og róver, það fer þarna í gegnum þennan lið sem raun og veru svolítið ruglandi því þetta hefði átt að fara í gegnum skátamót sem sérfélag. Þannig að það kemur þarna inn svona en eins og ég segi það já, þannig að þetta ruglar aðeins svona sýnina.
Takk fyrir það. Eru fleiri spurningar eða ábendingar ársreikninginn? Síðustu forvöð að gefa merki það. Sýnist ekki vera, þá held ég að við séum komin að því að afgreiða ársreikninginn. Og það er spurning hvort eru einhverjar bendingar úr sal að við ættum að hafa formlega atkvæðagreiðslu eða les ég salinn þannig að það séu ekki neinar ákveðnar athugasemdir við að afgreiða ársreikninginn. Mér sýnist svo ekki vera, þá lít ég svo á að þingið samþykki ársreikninginn eins og hann er framlagður. Já, og Já, bara örstutt það er mjög gott að þið kynnið ykkur ársreikninginn og ég hvet ykkur til þess og endilega ef það eru spurningar komið bara og ræðið við mig og ef ég hef ekki svörin þá get ég, eins og Halldóra, hún sagði við mig, hringdu bara ef það er eitthvað, þannig að fyrir alla muni ekki spara að koma með spurningar þó að sé formlega búið að samþykkja. Takk. Þá koma næsta lið, ég held að gjaldkerinn sé enn í forsvari og það er hin mikilvæga spurning tillögu af árgjaldi. Og við glærum það? Er ekki glæra fyrir það? Já. Þetta stjórn DÍS leggur til skátaþing 2023 að árgjald skákafélaganna til DÍS standi óbreytt í 600 krónum fyrir hvert starfandi skáta. Þannig að það er svo tillaga sem er í þinggögnunum er 600 krónur árgjald. Spurning hvort að þingið sættir sig við að þetta er komið hér upp á vegg. Er einhverjar fleiri skýringar sem fylgja því? Nei, ég hef gjarnan viljað hækka þetta en nei. Þetta er bara svona, já, nei, við erum bara alveg svertkvöld með þessa tillögur. Þetta er tillagan. Vill einhver taka til máls þessa tillögu? Engin óskar eftir að taka til máls. Engin sem gerir athugasemdir formlegar. Annars mun ég líta svo á að það ríki sátt á þinginu þessa tillögu. Og aftur er spurning hvort að einhver gefur merki að það sé óskað eftir formlegri atkvæðagreiðslu. Mér sýnist svo ekki vera. Já, endilega, bara ég vil ekki keyra þetta áfram á neinni hörku, sko. Það er við bara... Nákvæmlega, við erum ekki á tíma. Spurt gjörðu svo vel. Aron úr Skjöldungum. Af hverju erum við ekki að hækka? Ég ætla ekki að, nei, bara forvitni, sko, af hverju erum við ekki að hækka? Já. Já, það var svo sem, ég get bara ekki alveg svarað því, sko, en þetta kannski var hlusta á Seðlabankastjóra með það að halda aftur af hækkunum. Takk fyrir. Þá veitum við það var næst á listanum hjá Seðlabankastjóra eftir tærnar á tenni, það var árgjald í skátahreyfingunni. Já, ég lesa svo að það sé ekki gerað formlegar athugasemdir við árgjaldið samt sem áður, en stjórnin stendur eftir með þessa spurningu, hvort það sé ástæða til þess að hækka árgjaldið, en ég lít þá svo á að þessi tillaga sé samþykkt á þinginu. Þá er komið að fjárhagsáætlun og það er vantarlega gjaldkeri sem mælir fyrir henni. Já, það er
Já, hérna liggur fjárhagsáætlunin fyrir svona, já, í stórum dráttum og eins og sést þarna þá gerum við ráð fyrir ríkisstyrk upp á 45 milljónir og húsalega sem við erum að fá inn, það eru þá 14 milljónir nú þjónustu samninga við dótturfélög upp á 39 milljónir. Félagsmál tekjur 89 milljónir og styrkir og aðrar tekjur til skátastarfs eru 15,9. Nú ekstra gjöldin, þá erum við að tala félagsmál upp á 89 milljónir og laun og launatengd gjöld upp á 90 milljónir. Húsnæðiskostnaður 9 milljónir, 9,7. Skrifstofu og stjórnunarkostnaður 10 milljónir og afskriftir upp á 2,1 sem að gera gjöld samkvæmt 200 milljónir, 989.000. Nú við erum að reikna með að hagnaði verði rúmar tæpa 4 milljónir og síðan þá sett fjármagnstekjur upp á 1,4 og þannig að við erum að reyna að stefna á það að verði 5 milljónir í hagnað fyrir framlag dótturfélaga eins og stendur þarna. Þannig að já, þetta svona, það er alltaf ákveðin óvissa en í svona áætlunum en ég held að þetta sé svona, það er allavega búið að liggja yfir þessum tölum og við ætlum að leggjum, já, bara markmið að halda okkur á þessari áætlun eins mikið og mögulega hægt er. Og eins og kom fram og hefur komið fram þá var náttúrulega alls konar fortíðarvandi varðandi starfslokasamning og annað, þannig að nú erum við vonandi komin bara á góða siglingu inn í framtíðina og með meiri stöðuleika. Takk fyrir þetta. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls fjárhagsáætlun? Já, það er gefið merki. Þarna er hönd á lofti. Sælir, Kolbrún heiti ég, Mosfellsbæ. Ég var bara að spá, það getur vel við ég hafi ekki heyrt það, en þessar 89 milljónir inn og út, hvað er það? Það er þarna 89 milljónir félagsmál og tekjur en var 33 og verður 21, þannig ég er svona, það er svo mikill munur þarna og svo í félagsmál gjöld að það er 89 líka út, svo ég er bara svona miða við 17 og 29 á síðast ári. Takk. Jamboree. Já, þarna eru raun og veru, þessi stóru móti spilað þarna. Já, fyrir ekki. Þarna eru Jamboree og þessi stóru mót sem að koma inn í þessa tölur aftur. Harpa. Já, þú veist, það er allt, flugin sem tengjast kóri og allir, þetta eru svakalega tölur sem að ég segi sem gjaldkeri þegar að þessi hópur verður komin heim, þá mun ég sofa rólega. Ég segi sem faðir líka, þá mun ég líka sofa rólega. Nei. Er einhverju fleiri spurningar og ábendingar úr salum á fjárhagsáætlun? Já. Bjarki, ég er á klakki. Samkvæmt fjárhagsáætlun þá reiknum við með að ríkisstyrkurinn stökkvi upp í 45 milljónir fyrir næsta ár og svo aftur niður í 42 milljónir. Og skoðandi ársreikningana þá hækkuðu þeir á milli 21 og 22 800.000, þannig eru það að gera ráð fyrir í 6 milljóna hækkun. Rúmlega 5 milljóna hækkun. Er eitthvað sérstakt sem þið hafið heyrt innan úr stjórnsýslunni sem að orsakar þessa breytingu? Hvað segir bara? Já, við fengum aukastyrk frá menntamálaráðuneytinu fyrir tilraunaverkefni fyrir inngildingu barna með fatlanir og barna með erlendum uppruna sem er í gangi nú þessu ári. Við fengum þennan pening inn núna í janúar, þess vegna hækkar styrkurinn og svo vitum við ekki hver styrkurinn verður næsta ári, þannig að það var bara svona sett giska á það fyrir 24 smá hækkun þá.
Þetta voru einu 6 milljónir sem við fengum í aukastyrk. Ef ég mætti vera upp aðra spurningu, þá einmitt líka hérna liðin þjónustusamningar. Þar þú veist, hérna 17 milljóna hækkun á milli ára núna. Er eitthvað nýtt verkefni sem að koma þarna inn sem að hérna útskýrir liðurinn þjónustusamningar undir rekstrartekjur? Þarna raun og veru þjónustusamningur græna skáta sem að raun og veru við munum fá meira hærra framlag frá grænum skátum á þessu ári. Og hérna þeir ber uppi þennan þjónustusamning. Satt þar það. Jú, en við má bæta við að þá breyttum við líka öllu skipuritinu hvernig við erum að taka fjármagni gegnum dótturfyrirtækin, þannig í staðinn fyrir að einhver sé starfsmaður dótturfyrirtækis þá eru allir starfsmenn BÍS, þannig að hækkuðum þjónustusamningana laun starfsmanna sem að tilheyra þeim dótturfyrirtækin. Áður þá var fólk starfsmenn skátabúðarinnar beint og skátamóta beint, en núna eru allir starfsmenn BÍS og þess vegna breytast upphæðirnar, hækka þjónustusamningurinn og þá er unni hinum ársreikningunum fyrir dótturfélaginu lækka þá launakostnaðurinn á móti. Ein spurning viðbót. Já, og svo hérna undir rekstrargjöld er að reikna með hann næstu í tvöföldun á húsnæðiskostnaði milli ára. Já, þetta er sama eðlis og það verðum að færa til kostnað á milli raun og veru félaga. Já. Og þakka ég greina góð svör. Það er spurning þarna á suðurkantinum. Já, til mig hérna á klakki. Þetta er ekki beint spurning, bara ábending. Það verður rosalega gott að hafa áætlunina fyrir 22 til hliðsjónar við rauntölunar. Já. Takk. Takk fyrir þetta. Eru fleiri spurningar, ábendingar fjárhagsáætlun? Skil ég stemminguna í salnum rétt að það ríki góð sátt þessa áætlun eins og hún er framlögð? Vill einhver gefa okkur fundarstjórum merki að það sé rétt að kjósa fjárhagsáætlunina eða mér sýnist, ég sjá ekki nein merki slíkar óskir, þannig að þá er spurning hvort að salurinn er sammála mér það að hér ríki almenn sátt fjárhagsáætlun eins og hún er framkomin og það sé rétt túlkun hjá mér að hún sé samþykkt af þinginu. Takk ykkur líka fyrir spurningar rekstrarreikning og fjárhagsáætlun. Þetta eru mikilvæg mál eins og gjaldkerinn benti réttilega á og eitthvað sem er mikilvægt að við öll séum samstíga að horfa á og líka styðja við forsvarsmenn hreyfingarinnar að afla tekna til starfseminnar og ráðstafa þeim skynsamlega. Þá erum við komin í dagskránni eins og hún var skipulögð að lið sem heitir Kaffihlé og sem mögulega hefur stuðlað að því hversu greitt þetta hefur gengið hjá okkur. Við erum aðeins kannski á undan áætluninni eins og við myndum okkur. Við fundarstjórar höfum aðeins velt fyrir okkur hvernig sé best að halda áfram og við ætlum að hafa Kaffihlé núna, en eftir Kaffihlé er komið að því að fjalla og afgreiða lagabreytingartillögur. Þær eru nokkrar framkomnar og það er þetta mjög mikilvægt þegar kemur að því afgreiða þær að við séum öll vel með á nótunum hvað það er sem er að leggja til og við gerum þetta ráð fyrir því að þið séuð búin að mynda ykkur skoðun á því hvort að þið eruð sammála eða ekki þessum lagabreytingartillögum og hvort þið hafið einhverjar breytingartillögur. Og við myndum
óskar mér sterklega eftir því hér að ef að þið viljið taka til máls lagabreytingatillögurnar og gera tillögur breytingar á þeim sem eru framkomnar, að þið setjið ykkur þá í samband við okkur fundarstjórna hér í kaffihléinu, þannig að við getum þá reynt að skipuleggja sem best hvernig við fjöllum þessi mál. Þannig að ef einhverjar breytingartillögur eru nú þegar til staðar lagabreytingartillögur, að þá myndum við gjarnan vilja heyra frá okkur núna í kaffihléinu það. Annars tökum við kaffihlé og það kaffihlé verður 20 mínútur, þannig að við höldum það áfram 10:25 verður dagskráin haldið áfram. Ágætu þingfulltrúar, við förum senn að hefja leika aftur. Ég sé að fólk hefur verið að gera sér gott af kaffi og te og kakói. Þannig að þið kannski svona hvetjið kollega og þá sem næst ykkur standa til að koma og halda áfram. Kemur allt. Jæja, ég held að við séum tilbúin að halda áfram dagskráni og það er eins og oft það eru tilkynningar áður en að gengið til dagskrár. Þannig að þið hafið örfáar sekúndur til þess að koma ykkur á staðinn, gjörðu svo vel. Já, Sigurgeir P. Þórisson heiti ég, landnemi, erindreki. Það þarf ekki að bóka þessa ræðu, þannig að það er gott. Það munar kannski einhver eftir því að einhvern tímann hafi maður komið upp í pontu með mér að brosa á munni og glampa í augunum og sagt eitthvað fyndið, en ég er með svona leðilegri tilkynningu í dag. Nei, varðandi hátíðakvöldurinn í kvöld. Ef þið hafi ekki fengið staðfestingarpóst og ef þið eruð ekki skráð, þá er ekki pláss fyrir einasta einstakling í viðbót á hátíðakvöldunum. Sem þýðir að ef einhver félög eru með einhver ungmenni sem eru ekki skráð á hátíðakvöldurinn, þá verður að gera einhverjar ráðstafanir. Ef allir fullorðnir til dæmis eru að fara og ekki, þú veist. Það er hægt að skipta út plássum. Við erum að yfirfara hvort að það séu einhverju fleiri dottnir út sem við erum ekki með þetta þá verðum við bara með biðlista. Til að koma fólki af honum á að senda Kolbrúnu skilaboð, það má senda kolbrún@skátandi.is, það má senda henni í gegnum sportabler og það má finna henni í hádegishléi, ekki núna meðal alfundi stendur, vinsamlegast. Og þetta var bara því meira því við gerðum ekki ráð fyrir að það yrði svona ótrúlega góð þáttaka. Það er æðislegt að sjá allir ungmennina og það eru 150 manns á þinginu, við erum venjulega með svona 110, það hefur verið við með okkar og við þurfum bara að uppfæra það fyrir næsta ár. Og þetta kom bara í ljós og sint og það er leiðilegt. En já, þannig að endilega, ef þið hafi ekki fengið staðfestingarpóst, ef þið muni ekki eftir að hafa skráð ykkur, þá eru þið sennilega ekki skráð og þá biðjum við ykkur að fara yfir þetta. Þannig að já, takk fyrir mig.
Það var sendur út tölvupóstur á alla þáttakendur sem voru skráð í mat, er það ekki rétt muna hjá mér? Var það kannski bara ekki gert síðan? Það má vera að það hafi engin tölvupóstur verið sendur út og ég ætla ekki að gefa ykkur öllum hjarta á það. Já, ef þið farið inn í viðburðinn og sjáu hvort það sé búið að merkja við að þið séu mætt. Við gerðum ráð fyrir þeim sem voru látið vita ekki tölvupóst af félagsforingjum að myndu mæta en voru ekki búin að skrá sig. Þannig að lokalisti er hjá okkur og þú veist, ef þið eru líka bara með fyrirspurn hvort þið séu skráð, sendið það aftur á kolbrún@skáldið.is. Dagbjört. Kolbrún. Já, ég held að einstaklingar verði bara að kíkja á sig. Já, jú. Já, ok. Herri, takk fyrir. Já. Þakkum erindrekanum fyrir að koma með innlegg sem lætur meiri sér lagabreitingar vera skemmtilegar. Ég hef líka verið beðinn að minna hér á ljósmyndabox sem er hérna frammi, sem að á enskunni er kallað held ég photobooth, og þar er þið hvött til að taka af ykkur skemmtilegar myndir og merkja eitthvað skatarnir, getur það ekki verið? #skatarnir. Ok, þá förum við nú að fara í skemmtilegitinn. Lagabreytingartillögur, eins og við sögðum hérna áðan, þetta á allt saman að vera inn á vefnum, því hafið eigið haft tækifæri til að skoða þessar lagabreytingartillögur, og hugmynd okkar fundarstjóra er að fara í gegnum þessar lagabreytingartillögur í þeirri röð sem að þær eru á vefnum, og eins og þetta fer fram þá kemur með hverri lagabreytingartillögu frummælandi, svo opnum við fyrir umræður og afgreiðum svo hverja breytingartillögu fyrir sig. Það er allavega svona hugmyndin sem við höfum núna, og þá göngum við í þetta verkefni og frummælandi með fyrstu lagabreytingartillögu hygg ég sé Þórhallur fyrir hönd stjórnar. Góðan dag, gaman sjá okkur aftur. Uppáhaldið mitt á skátaþingi, lagabreytingar, yes. Herri, þessi er ótrúlega einföld. Bara til þess að það hjá hreinu að þessar lagabreytingartillögur eru ekki allar frá mér, sko. Sigurgeir hefur átt að vega að vanda þessu líka, þannig að við höfum að hrósa honum fyrir þetta framtak. Lög BÍS eru ótrúlega löng og viðamikil, og við höfum lengi haft hug á því og eiginlega það gleymt í fram yfir skátaþing að setja titla á alla greinar. Þannig að þessi lagabreytingartillaga gengur einfaldlega út á það til þess að auðvelda fólki að finna hvar í lögunum ákveðnir hlutir eru. Þannig að það er basically rökstuðningurinn. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls þessa lagabreytingartillögu? Mér sýnist svo ekki vera. Enginn okkar er að taka til máls. Þá berum við þessa tillögu undir atkvæði fundarins, og þá er komið að atkvæðagreiðslu. Þá þurfum við að fá eitthvert kerfi í gang. Kosningin er opin. Þegar Katrín er aftast úr salnum, hvað hefur að gefa langan tíma? Ég er bara með því. Við rifjum slóðina á þetta, Katrín. Er það slóðina á þetta? Ef einhverjar spurningar eru mér skildist að þið væruð að vera búið að þjálfa ykkur í þessu.
Kosningin kemur bara upp hjá aðalfulltrúum. Og já, við ætlum að gefa þessu bara tíma þannig að allir séu alveg pottþétt með á nótunum og því að svo koma lagabreytingatillögurnar hér hver á eftir annarri, þannig að það er gott ef við erum bara öll komin á sömu blaðsíðuna með að þetta virki hjá öllum. Til þess að breyta lögunum þá þarf líka, eins og þið kannski vitið, aukinn meirihluta, 2/3 hluta atkvæða. Þetta er komið kosningastjóri, við köllum hana það. Okkar segir að atkvæðagreiðslan, það séu öll atkvæði komin í hús. Er það rétt skilið hjá okkur? Hér gefur merki. Er fundin skýring á þessu sem aðilar eru sáttir við? Og eins og hún nefndi, það eru bara aðalfulltrúar sem að fá upp atkvæðaseðil, atkvæðaskjá. Niðurstaðan liggur fyrir. Fáum við hana ekki upp á skjá. Hér er niðurstaðan. Já, segja 48, nei, segja engin og einn aðili situr hjá. Þannig að þessi breytingatillaga er þá samþykkt. Þá er hér næsta tillaga breytingu á bæði 16. og 20. grein kosningu til ungmennaráðs og það er Þórhallur sem hefur orð fyrir hönd stjórnar. Já, heyrði, ekki mikil breyting en hún er gerð af því að við, og það kemur önnur lagabreytingar til að seinna sem að tækla vandamáli sem við ætlum að leysa með þessu. Við viljum stytta kjörtímabili í ungmennaráð niður í 1 ár og það er rauninni samhljóða tillögu sem kom frá ungmennaþingi sjálfu. Og við sammæltumst það eftir viðræður við ungmennaráð að sameinast þessa tillögu. Þetta er gert til þess að það sé ekki eins mikil binding að sitja í ungmennaráði. Það hefur verið vandamál. Fólki finnst langt að binda sig í 2 ár og við getum þá kannski endurnýjað hraðar og fengið fleiri raddir inn í ráðið. Já, hinn breytingin er
Hvað er hindbreytingin? Er hún ekki inn á hana? Já, en það er til líka að vera, við vorum að taka út, það stóð sko í 16. grein að minnstakosti 3 í ungmennaráð. Já, í núgildi lögum stendur að skáting ár hvert ásamt því að kjósa það sem að tillöga nokkar árlega áheyrnarfulltrúa ungmennisstjórn BÍS og að minnstakosti 3 fulltrúa ungmennaráð. Tillagan sem við ætlum að leggja fyrir er að fella þetta út úr 16. grein vegna þess að þetta stendur líka í 26. grein almennt kosningar í fastaráðinu. Þannig að til þess að vera ekki að flækja máli með því að tvítaka sama hlutin, þá látum við 27. grein að ráða fjöldanum. Er þetta óskýrt? Einmitt. Þess að, já, ok. Akkúrat. Það er bara dottið út úr textanum þarna, sko. Já. Er að laga þetta glæðan? Ekkert mál. Rétt á vexinu. Já, ég er nefnilega með það opið, sko. Er ekki hress annars? Yes. Peppi, lagabreytingar. Allavega einn. Og Þórhildur potið líka, eða ekki? Já. Stendur enda þarna ungmennaráð, en ég veit ekki. Já, Já, við látum það slæta. Við erum ekki hvort ekki að breyta því, sko. En allavega, sem sagt, núna er tillagan þarna á skjánum rétt að sem sagt, breyta kosningunum í árlega og fella út úr 16. greininni fjöldan. Þá held ég þetta sé nokkuð skýrt. Ef ekki þá spyr ég bara endilega. Takk fyrir. Já, þá erum við held ég komin með þetta rétt upp á skjáinn eins og tillagan er í þinggögnunum ykkar. Og þá er spurning hvort að einhver vil taka til máls þessa tillögu. Ég sé engin merki úr sal. Og þá göngum við til atkvæða þessa tillögu. Erum við tilbúin að hefja atkvæðagreiðslu? Það er gefið merki og þá hefst atkvæðagreiðslan núna.
Kemur ekki atkvæðagreiðsla. Endurhlaða síðunni, segir kosningastjórinn. Breytir engu. Við gefum þeim hérna smá andrými. Þeir eru alltaf að koma. Erum við þá klár? Þetta er opið. Atkvæðagreiðslan er í gangi. Þessar tillögur til breytinga á 16. og 26. grein. Hálf mínúta, segir kosningastjórinn. Og við teljum að kosningu sé lokið. Allir sáttir við það. Þingfulltrúar. Þá fáum við innan skamms niðurstöður. Og hér er niðurstaðan. Já, segja 52, nei, segir 1 og enginn situr hjá. Þannig að þessi tillaga er þá samþykkt. Þá erum við held ég komin í tillögum breytingar á 20. grein. Er það ekki rétt hjá mér að það sé næst? Og þar hygg ég að flutningsmaður sé Svava Dröfn Davíðsdóttir frá Ungmennaráði. Er það ekki verið? Kemur hún. Hæ, ég heiti Svava og er frá Ungmennaráði. Á næstu glæru er breytingatillaga frá okkur held ég.
Er nú komin. Já, sem sagt, já, ok, þetta er þessi. Við erum með að breyta kosningaaldrinum niður í 14 í staði fyrir 16 ára. Og gott, þannig að sem sagt, ungmennaráðið leggja til bæði tillögu sem að barst ykkur með þinggögnum og svo hafa þau, eru líka með breytingatillögu við sína eigin tillögu. Þannig að þetta var áhugavert. En þetta upphaflega tillagan. Og svo sjáum þið hvernig þau hafa lagað þetta til. Erum við sáttið þetta sé skýrt hver tillagan þeirra er? Halló, sem sagt til að útskýra hvað breytist. Það var svona þannig, ég heiti Huldar, ég er í stjórn bandalagsins. Til að útskýra hvað breytist, það var svona þannig að það gleymdist í upphaflegu lagabreytingatillögunni að breyta aldrinum á báðum stöðunum í greininni. Breytingatillögan bara að breyta aldrinum á báðum stöðunum af því það stórfurðulegt að breyta aldrinum bara öðrum megin. Einmitt, þannig að þessi samræma milli aldurs þingfulltrúa og hverjir fara með atkvæðis rétt. Þá spurning hér í tillagan þeirra framkomin, einhver sem óskar þetta að taka til máls tillögu ungmennaráðs? Já, ég fæ merki úr sal og gjarnan ef það eru tillögur, tillögur að breyta einhverjum, að þá viljum við gjarnan fá það hér bara úr pontu. Þannig að ef að þið eru með bara athugasemdir, já, ég legg til þetta verið samþykkt eða svoleiðis, þá má segja það úr sal, en allar svona tillögur konkrétt breytingar viljum við fá. Já, ég heiti Védís og ég er í Landnemum, sunnan heiða. Ég er ekki með breytingatölu, en ég ætlaði bara að spyrja hvers vegna er þetta 14 ára en ekki bara 13 ára, því nú er dróttskátaaldurinn 13 til 15, þannig að þetta er bara eiginlega fyrirspurn. Fyrirspurn rök fyrir þessum aldri, einhvern sem vill velja fyrir því? Þetta var bara sá aldur sem að ungmennaþing sammældist og það er ekki fyrir að því að við glindum að rökstyðja þetta, en pælingin var ef einhverjum finnist þetta að vera of þungt að félögin ákveða sjálf hverjum þau deila atkvæðunum sínum niður á, og þau alltaf að vega og meta sjálf hvort að aðalefni sem þau láta á verkefnið hafa atkvæða. Það er ekki séu hæfir í það verkefni eins og stendur í siðareglunum. Það er þetta bara aldurinn sem var ákveðin ungmennaþingi. Takk. Eru fleiri spurningar, sjónarmið þessa tillögu frá ungmennaráði? Já, ég sé að það gefur merki þarna aftast og fáum þá kannski boxið, einn fyrst þarna aftast og svo fá. Hæ, ég heiti Þórhildur, ég er á skákfélaginu Kópum. Ég var alveg til í að heyra rök frá ungmennaráði að af hverju viljið bara minnka aldurinn örfá ár en ekki bara afnema aldursákvæðið alveg. Það er oft eftir meiri rökstuðningi að fá kannski þá, það var önnur spurning líka, kannski fáum hana líka fram. Þá er næst, þú vil líka hendunum hana bara. Kubbnum, þessi kubbur er ekki viðkvæmur. Já, Ragnheiður Silja Garbúum.
Spurning mín var, þarf maður að tilkynna það hér ef maður ætlar að koma með breytingartillögu á þetta? Atkvæði? Já, ef þú komið með breytingartillögu þá myndi gæna bara Við komum með hana koma skriflega. í pontu, þannig að þá kannski, já, þú myndir kannski koma bara til okkar hérna fundarstjóra með það og við finnum út úr því. En það var óskað eftir nánari rökstuðningi. Það er greinargerð hérna frá ungmennaráði með lagabreytingartillögun en það er spurning hvort að þið viljið færa nánari rök fyrir málinu. Hérna, nú er ég ekki með besta minni í heiminum, en ég ætla að fá að fletta þessu upp í fundargerðinni fyrir ungmennaþing sem er aðgengileg á netinu. Hérna líka. Er þetta nógu hátt? Já, frábært. Heyrist alveg vel í mér aftast. Ef þið heyrið ekki í mér, getið þið rétt upp hönd? Brynjar heyrir ekkert. Brynjar. Ok, frábært. Hann leit á mig, það heyrir hann. Heyrðu, hérna, ef við lesum upp, greinargerðina bara. Það stendur sér. Ungmennaþing telur þetta mikilvægt og stórt skref fyrir ungmennalýðræði í skátahreyfingunni á Íslandi. Það eru dróttskátar búnir að kynna sér lög bandalagsins sem vilja vera með atkvæði. Ungmennaþing bendir á það að stjórn skátafélagsins velur sjálft hverjir eru hæfir og ef það eru fleiri sem eru hæfir en eru 14 ára að þá sé sákáttur í boði. Það er að meina, ef það eru fleiri sem eru á aldrinum sem er ekki leyfilegur núna sem eru hæfir, þá opni þetta fyrir þann möguleika að veita þeim aðilum atkvæði. Ungmennaþing bendir líka á að skátafélagin senda ekki 14 ára aðila sem eru óhæfir af því bara vegna þess að stjórn skátafélagina hugsa hag skátahreyfingarinnar og það er á ábyrgð stjórnar skátafélagsins að undirbúa skátana sína fyrir skátaþing. Sem sagt, hver lögin eru, hvernig kosningarnar virka, lagabreytingar og þingsályktunartillögur, hvernig þær virka. Og hérna, ungmennaþing leitaði eftir því hvort það væri eitthvað í landslögum sem gerði þetta ólöglegt og hérna fann í 12. grein laganna lögum félög til almannaheilla. Það stendur hérna einungis félagsmenn eiga atkvæðisrétt í félaginu og hver félagsmaður hefur atkvæðisrétt sem nemur einu atkvæði sé ekki annað tekið fram í samþykktum. Akkurat, þannig að það er ekkert að hindra yngri en 16 ára í því. Það er greinargerðin. Ef þið viljið lesa nánari umræður það sem fram fór á ungmennaþingi, þá er það skrifað frekar ítarlega í fundargerðina frá ungmennaþingi sem er hægt að finna á vefnum undir viðburðnum og ef þið eru í vandræði með að finna hana þá getið þið bara komið að tala um mig, skal benda ykkur á hana. Já. Hér komin fram nánari rök frá ungmennaráði fyrir þessu. Eru fleiri sjónarmið í málinu. Hér gefið merki. Ég tek það sem svo að þetta sé fyrirspurn eða... Þetta er bara hreinlega svona athugasemd. Sunna úr Skjöldungum. Ég er skátinn sem breytti sig frá 16 ára. Og það var út af því að ég vissi að það væri aukið áhugi á því að fólk á mínum aldri vildi kjósa og ef það er núna að það séu 14 ára sem hafa áhuga á að kjósa, af hverju ekki bara leyfa það? Því þetta er nú æskulýðs- og ungmennahreyfing og það að ýta undir sjálfstæði ungmenna er það sem við stöndum fyrir og af hverju ekki að þau megi hafa sína raddir og hafa sína hreyfingu hér og geta haft áhrif. Af hverju ekki að leyfa 14 ára? Því eins og hann sagði, það er félagsforingi sem ákveður hver fær kosningarétt. Þannig að ef þessi 14 ára er ekki hæfur, þá fær hann ekki kosningarétt. En það eru 14 ára sem eru inn í skátunum sem hafa hæfnina og áhugan á því að vera með kosningarétt. Okay. Takk fyrir það. Til stuðnings til ungmennaráðs heyrðist mér þetta vera og hér er Eins og þið heyrið þá erum við í klakki alveg brjálið yfir þessu.
Já, Bjarki Geir í klakki. Hérna. Já, unga fólki kemur hérna sterkt inn. Já, sem sagt, til að svara því sem að svona var að segja ég datt aðeins út, að stjórnir skátafélaganna eigi kveða upp hæfi 14 ára einstaklinga til að fara með atkvæðin. Það er þá spurningin hvaða viðmiðin eiga að vera í því, með því að í raun og veru samkvæmt þessum breytingum að þá er hæfið, aldurinn er það eina sem segir til um hæfi samkvæmt þessum lögum. Já. Já, við kannski, það er svona spurning hvort er ekki til að koma bara upp í punktu, þannig að þetta er svona áhugaverðar umræður og það er að myndast einhverja breytingatillögur og svona. Fyrir að koma til pontu. Af hverju? Okay. Það er bara svo mikill menningarauki að því að fá ykkur upp til að þetta geti séð og svona. Mér langar að svara þessu aðeins með 14 ára að hæfnin væri þá bara aldurinn, en það er fólk sem byrjar í skátunum tvítugt, er búið að vera í nokkra mánuði, fer á skátatýring og hefur kosningarétt. Af hverju má það en einhver sem er búin að vera 14 ára og er búin að vera 6 ára í skátunum og með miklu meiri hæfni fær ekki kosningarétt heldur en manneskjan sem er búin að vera í 3 mánuði. Það er svona pælingin um hæfni. Þegar ég mætti á skátaþing og 16 ára og vildi fá kosningarétt, ég var búin að vera í 11 ár í skátunum, en Ragnar, félagi minn í Skjöldungum, hann var búin að vera í 1 ár, hann með kosningarétt, en ég er búin að vera í 11 ár, hafði ekkert að segja um málið. Þannig að þetta er bara að ýta undir það að fólk sem hefur verið lengi, hefur brennandi áhuga á skátunum og hvernig við viljum stjórna þessu, hafa eitthvað að segja í málinu og að það sé hlustað á þau. Því það að sé hlustað á ungmenni fyrir ungmennasamfélag er eitthvað sem skiptir gríðarlega miklu máli. Ég merki á lofti. Já, komdu bara upp í pontið. Það eru fleiri hendur á lofti, þannig að þessi vilja koma að taka til mál sem er bara að koma það svona í. Hæ, Gemma frá Klakkur, mér langar bara að segja, ég er ekki að móti að fá 14 ára að kjósa, en hvað við erum hér við erum að we are representing okkar skátafélaginu. Svo hvað við erum að kjósa er hvað skátafélaginu vil fá í hreyfingunni. Svo, fyrir það. Ef við erum með bara 4 mann sem kan komað og einn af þessum er 14 ára, endilega þau má kjósa. En við erum ekki að kjósa persónulega. Við erum að kjósa hvað okkar félaginu vil. Takk fyrir þetta. Fleiri sjónarmið í málinu. Hæ, ég heiti Tómas og ég vildi bara koma með það að það er kannski betra að hafa aðeins yngri aldur heldur bara 16 ára átti. Við þurfum að hafa fjölbreytileikann ennþá hjá okkur og hafa meiri sjónarhorn fyrir ungmennin. Það er eina. Takk fyrir þetta. Eru fleiri sjónarmið uppi í málinu en þau sem eru komin fram nú þegar? Það eru komnar fram breytingatillögur, minnsta hvort ein við upphaflegu tillöguna. Það er spurning hvort við fáum hver vill mæla fyrir þessari breytingatillögu. Já, komið sæl og blessuð. Þetta er Egill Þórhildur, Elínardóttir Magnúsdóttir og ég er Kópur. Fyrir ykkur sem er að taka þátt í bingóinu, þá er þetta stig. Breytingartillaga og lagabreytingartillaga. Þið fylgist með. Já,
mér fannst þessi lagabreyting ekki ganga nógu langt, skrítið að vera einhvern veginn alltaf að færa þetta niður bara nokkur ár í einu þegar við getum bara sleppt í þessu og haft ekkert neðra aldurstakmark og leyft bara eins og við höfum verið að tala félögunum að velja sjálf hver koma fyrir þeirra hönd og fara með atkvæði fyrir félagið á skátaþingi óháð aldri og mér finnst bara mjög mikilvægt að félögunum sé svolítið í sjálfsvald sett að ráða hver það væri, hvort sem það einhver 0 ára eða 15 ára eða hvernig sem þið vilja hafa þetta. Já, þannig ég set frá breytingatillögu að fara ennþá lengra. Takk. Já, það komin fram breytingatillaga að það sé, í raun og veru afnumin bara einhver svona aldursmörk, sjónarmið í því máli kannski. Það er spurning hvort það kemur ekki bara hérna fram og það eru fleiri sjónarmið. Fáum einhver bara hérna. Það er svo gaman að fá hér upp í pontu, svona fulltrúa hreyfingarinnar. Komið sæl, Jón heiti ég, Fossbúum. Þetta nú bara svona stílbreytingar tillaga sem ég að koma með varðandi þessa breytingatillögu. Að í staðinn fyrir að segja 0 til 25 ára, segja bara yngri en 25 ára. Það er svona... Takk fyrir það. Fleiri sjónarmið? Hæ, ég Sunna úr Segli. Ég styð þessa tillögu þar sem að við auðvitað kjósum okkar stjórn og við erum auðvitað aldrei að fara að kjósa stjórn sem getur ekki valið hæfan einstakling. Svo að við erum auðvitað bara að setja okkar traust í félagsforingjan að velja ungan hæfan einstakling síðan til staðar. Svo að ég sé ekki neitt þessu til fyrirstöðu. Bara sem þetta varð eldri skáti í gær, pínu erfitt, en sem stjórnar einstaklingur til margra ára, þá þetta ætti að vera svona. Við eigum bara að treysta stjórnunum okkar til þess að velja fólkið. Takk. Já, hér eru ýmis sjónarmið þetta aldursmál og fleiri breytingatillögur í farvatninu. Það er auðvitað spurning hvort að ég var að leyfa mér hér úr fundarstjóra embættinu að benda á að þetta er auðvitað bara heimildarákvæði til skátafélagana. Þetta ákvæði að það er svona tilmæli að það sé reynt að hafa rýmið þarna fyrir yngra fólk. Já, fleiri erum við komin með breytingatillögu held ég sem á að mæla fyrir, gjörðu svo vel. Já, góðan daginn, Ragnheiður Silja, skátafélaginu Garðbúum. Mér finnst þetta mjög flott lagabreytingatillaga frá ungmennaþingi. Eina sem ég langar til þess að gera er bara aðeins að stækka þetta aldursbil, hafa þetta 13 til 25 ára, þannig að allir dróttskátar geti tekið þátt, þar sem að ekki allir dróttskátar eru orðnir 14 ára þegar ungmennaþing er haldið að vorin. Þannig að mér langar að opna það alveg þannig að allir geti tekið þátt. Já, fleiri sjónarmið? Já. Nei, ég heiti Jón Andri og kem frá Árbúum. Mér langar að styðja heldur tillögu Ragnheiðar en ekki Þórhildar. Ég sé ekki í praxís að ég sé fyrir mig mögulega félög sem eru lítil og vilji nýta sér öll atkvæði sín og koma til dæmis með börnin sín. Og ég sé ekki fyrir mér að 3 ára barn, 2 ára barn geti farið með atkvæði. Já, þá sýnist mér nú vera í raun og veru að skerpast hér einhverja línur. Það eru sjónarmið engin aldurstakmörk. Það er sjónarmið
að hafa aldurtakmark sem að miðast við 13 ára og svo 14 ára sem var upphaflega tillagan. Já, það eru fleiri svona mið, þetta er alveg eins og þetta á að vera. Við erum Hæ, Þórhildur Elíndóttir Magnúsdóttir, Kópur, en þá. Þetta var góð athugasemd, ég fekk þetta úr nokkrum áttum að breyta þessu í 25 ára og yngri í staðan fyrir 0 til 25 ára. Mér finnst 0 til 25 ára miklu finnara. En ég skal alveg taka þessum athugasemdum og hafa þetta svona í staðinn, þetta passar betur inn í lögin. En svo í svari þessu sem Jón Andri var að segja með aldurinn, sko, ég er ekki endilega að segja að við séum að fara að fylla salinn af 0, 1, 2, 3, 4 ára krökkum, skilurðu, heldur meira að hafa ekki þetta aldurstakmark og að félögin geti sjálf metið hver séu hæf til þess að fara með svona atkvæði. Og það getur vel verið að það sé enginn í félaginu 16 ára yngri, 18 ára yngri sem að er með þessa hæfni, en það getur líka vel verið að þau séu með eitthvað bráðgerandi drekaskáta sem að er sirka mikil nördi og ég svona lög og finnst þetta gaman sem að hefur áhuga á því að mæta, sko. Þannig að mér finnst bara betra að hafa ekki aldurstakmarkið til þess að þetta sé bara opið og frjálst fyrir félögin að ákveða sjálf og ég efast að það valdi því að hérna verði einhver tveggja ára í salnum að kjósa, þó mér finnst það sjúklega skemmtilegt. Eru fleiri sjónarmið uppi í þessu máli sem að varðar 20. grein og þessi aldursmörk? Og við svona erum að bræða það með okkur við fundarstjóra hvort að þegar að þessi umræða öll er komin, hvort að við fáum þá smá ráðrúm til þess að fara yfir tillögurnar og svona í hvaða röðar verða bornar upp og þá mögulega skoðum við næstu lagabreytingar tillögur. Þetta er að fæðast hér. Og þetta afskaplega mikilvæg umræða sem að hér er í gangi og snertir þetta lykilspurningar. Já, þeir eru sjónarmið. Sigurður Úlfarsson heiti ég, Landamum. Mér finnst þetta stórskemmtileg umræða og ég er sjálfur svona bara skoppandi milli 0 og 13 svona. Ég er búin að fara yfir línuna núna held ég 5 sinnum bara á undanförnum 5 mínútum. Önnur hendin á mér segir þetta bara að gera að félögin bara stýri sig og sem meikar alveg fína sens. Ef ég var í fóríki félagi, ég á einmitt 3 börn í skátunum, þetta komið öll. En svona öllu gamnislega slepptu þá heila skástu rökin sem ég hef velt fyrir mér er það að við erum núna svolítið að koma með setja upp svona skátadagskrán okkar og þar eru við með viðfangsefni og svoleiðis og við höfum svona erum að reyna að koma með eitthvað svona stíganda í starfi milli aldursspila og svona út frá því spyr ég mig hvort að þetta eigi að vera dróttskátaþing að þú veist, geta tekið þátt í nútáðum dróttskáti, nú getur þú tekið þátt í skátaþingi sem með atkvæðis. Hinir geta mætt þetta
En að því þú ert orðin drostótti þá getur þú tekið þátt í greitt atkvæði á skátaþingi. En eins og ég, bæði sjónarmið mjög áhugaverð bara og frábær umræða og til hamingju Þórhildur að við séum í rauninni að ræða núna hvort við ætlum að vera 0 eða 13 sko en ekki og Sunna, við erum ekki að ræða núna hvort við erum 16 eða 18 heldur hvort við erum 13 eða 0. Takk fyrir þetta. Þá eru enn ein breytingatillaga. Já, þetta alveg svona, það sem í raun og veru kannski þingið að gera hérna að reyna að móta tillögur sem að þið síðan getið tekið afstöðu til og þær eru örlítið ólíkar, en þetta alveg eins og við viljum hafa þetta, gjörðu svo vel. Já, Bjarki Díu Klakki. Ég vildi koma hérna og sem sagt leggja til að það ákveðin tvítekning í lögunum núna. Það fyrst þessi klausa sem að ungmennaþing, sem að upprunalega lagabreytingartillagan tekur á, sem að telur æskilegan aldur. Sú klausa í raun og veru hefur ekki áhrif á virkni lagana sem slíkra. Þannig að þetta ákveðin tvítekning sem að getur bara valdið misskilningi eins og greinilega varði í höndum ungmennaráðs og ástæðan fyrir því að þau koma og leggja fram breytingartillögu og eigin lagabreytingartillögu leið og vegna formgalla á upprunalegu tillögunni. Svo langaði mig líka, svona fyrst ég í pontu, að leggja til að við ungmennaráð eða fyrir ungmennaþing verði fenginn prófarkalesari til þess að lesa yfir greinagerðir. Þær gátu verið ansið torrlesnar margar sem komu í sem fylgdu með lagabreytingartillögum frá því. Og svo vildi ég líka segja að þessi lagabreytingartillaga vildi ég verið tekin til greina óháð öðrum breytingartillögum sem hafa komið hérna. Það að segja hvort sem að kosningaldurinn verði færður niður eða ekki í þeim breytingartillögu að fella þessa setningu út bara til að losna við tvítekningu og misskilning. Já, takk fyrir þetta. Við fundarstjórar erum á þeirri skoðun að við verðum að halda okkur þegar kemur að lagabreytingartillögum við bara breytingartillögur við framkomnar tillögur. Þannig að við tökum frekar harða línu í því. Það okkar sjónarmið að við viljum ekki fá fram breytingartillögur á þinginu sem að fljóta inn með tillögum sem hafa verið lagðar fram. Þannig að þetta kannski svolítið harðlínan sem við erum að taka hérna, og þetta getur flutningmaður sett fram dagskrártillögu til þess að ýta þessari túlkun okkar út af borðinu, en þannig að við myndum kannski hafa tilhneigingu til þess að túlka fundarsköpin þannig að við horfum í raun og veru á þessa tillögu sem hér hafa komin sem þá tillögu sem gengur lengst, síðan sé þá spurningin undir 25 ára ramman, síðan séum við að horfa á 13 ára og síðan 14 ára tillöguna. Þetta eins og okkur sýnist að sé rétt að leggja þetta fyrir þingið. Athugasemdir fundarstjórn eða ekki strax. Nei, ok. En þetta eins og okkur sýnist að rétt sé að bera þetta upp. Eru fleiri sjónarmið í salnum þessi mál? Sýnist þinginu að þetta mál sé nægilega rætt þannig að þið getið tekið afstöðu til þess? Það spurning hversu reiðubúin við erum til þess að fara í kosningar. Þurfum við tíma? Tilbúin segir kosningastjórnin okkar. Bara til að hnykkja á þessu, við kjósum fyrst þessa tillögu
og svo, bara svo það sé alveg á hreinu fyrir alla, ef að hún er samþykkt þá falla hinar niður. Þannig að það er svona eðlilega aðferðin við þetta. Þú segja eitthvað fyrir? Já. Já, ég er þá að segja af því að hérna þessi breyting eðlilega á bara við þá kjósulu sem að hérna kemur ekki til í þessum breytingartillögum vegna þess að þessi lína sem ég er að leggja til að vera fellið út segir ekkert kosningaaldurinn. Þetta er bara svona æskilega óskika. Það er önnur klásúla sem kemur í breytingartillögunum þar sem að kosningafargur niður í raun fargur niður. Þú ert að tala um að fella út allt það sem er gullitað hér. Það er réttur skilningur. Þannig að þetta er að fara út í rauninni. Ja, þetta er bara svona fundarstjórnar Þar með ertu í rauninni að segja að við erum ekki að gera neina kröfur aldur. Það er engin aldursviðmið inn í þessu. Það er önnur setning í lögunum sem að kveður á aldur. Sem þú ætlar að halda inni? Já, ég ætla að fella þessa línu útslökun í veg fyrir tvítekningu og misskilning. Sko. Það er sem er þarna seinni hlutin af upphaflegu. Já. Þannig að það
Jæja, þá eru fundarstjórar búnir að ráða ráðum sínum og við höldum að við séum komnir að niðurstöðu hvernig við afgreiðum þessar lagabreytingatillögur og breytingatillögur ofan. Í fyrsta lagi þá kannski við byrjum á síðustu tillögunni sem að kom hér fram. Já, æskilegt að hann sé í salnum. Við náttúrulega gerðum ráð fyrir því að allir þingfulltrúar myndu sitja í grafarþögn með öndina í hálsinum meðan við værum að spjalla og spá, svo eðlilegt er. Þá fyrsta spurning sem sagt hvernig við afgreiðum þessa tillögu og sem að var það talað fyrir sem sé að falla í burtu þetta ákvæði þarna að það sé æskilegt að minnst eitt atkvæði sé í höndum einstaklings á aldrinum 16 til 25 ára. Og við lítum sá að hér sé dálitla eðlisbreytingu að ræða frá sem sagt, þetta er tillaga sem er annars eðlisheldur en tillögurnar sem við höfum rætt hér að öðru leyti. Ákvæðið eins og það stendur þarna virðist hafa það markmið að tryggja aðild einstaklinga á aldrinum 16 til 25 ára að ákvarðanatöku eða hvetja til, það eru nú engin skylda á félögum að vera með fulltrúa þessum aldri, eins og kannski er þarna ákvæði sem að tekur að tvímæli að þau hafi heimild til þess ef þau vilja að vera með að minnsta kosti eitt atkvæði fyrir einstakling á þessum aldri. Með því að taka þessa setningu út að þá lítum við svo á að það sé verið að gera sem sagt breytingatillögu sem að gengur í dálítið aðra átt en umræðan sem að hefur verið hér og sé annars eðlis og okkar niðurstaða er svo að það sé tillaga sem að eðlilegt er að berist í raun og veru fyrir þing með þartilgreindum fyrirvara og ákveðið að við ætlum ekki að láta greiða atkvæði með þessi tillögu. Auðvitað getur einhver gert athugasemd við það, en þetta er mat fundarstjóra. Að þessi tillaga rúmist ekki sem breytingatillaga við tillöguna sem að kom frá ungmennaráði. Þetta er nú það sem að fundarstjórar geta gert, en sjálfsagt að senda hann inn næst. Eða gera tillögu gera dagskrártillögu og reyna að taka valdið af fundarstjórum. Það væri líka hægt. Kemur upp svona mótþróa röskunin í mér. En auðvitað þetta eru túlkun, allt orkar tímalist á gjört er. Næsta spurning sem að við lítum þá svo á að þingið sé að taka afstöðu til
er breytingu á þessu aldursákvæði og þá hvar þessi rammi eigi að liggja. Og þar eru það í raun og veru komnar fram 3 tillögur. Í fyrsta lagi tillagan að það eigi að vera einstaklingur undir 25 ára sem að og engin föst neðri mörk. Í öðru lagi tillaga 13 til 25 ára sem að horfir þá á brottskáta sem þáttakendur og í þriðja lagi upphafleg tillaga ungmennaráðs 14 til 25 ára og svo auðvitað þá undirliggjandi í þessu öllu 4. tillagan enga breytingu á þessum texta. Sjónarmið þessa túlkun fundarstjóra á því hvernig þetta afgreitt, já. Sæl, ég heiti Jónatan Svavarsson og er nýendur unnin félagsforingi í Víbli. Ástæðan fyrir ég kemur upp er ég hef ekki komið á skátaþing lengi og gleyma þessu lagaþrasi og sem er áhugavert á mjög margan hátt og það sem að mér finnst kannski áhugaverðast er þáttaka ykkar í umræðunum og það sýnir bara að hér er bara lýðræði, hér er bara þroska fólk og það er gott. Það sem mig langar til að benda á, af því að ég er búinn að vera mjög ungur mjög lengi, ég hef komin yfir 60, en ég byrjaði 9 ára gamall í skátahreyfingunni og það sem að ég tek með mér úr skátastarfinu er þroski og reynsla og traust og sjálfstraust. Það byggðist upp af því að ég fekk að takast á við áskoranir. Þannig að mig langar til að benda á að barnaskapur er ekki bundið við börn. Þannig að aldur er í raun og veru ekki mælikvarði á hvorki þroskaða getu einstaklings. Þannig að það sem mig langar til að benda á og bara ýta undir, við eigum að virkja okkar fólk. Ef að félagsstjórnir eru sæmilega skrúaðar saman með þroskuðum einstaklingum, þá er atkvæði eru jú félagana, einstaklingum er falið að kjósa, en það er ekki þar með sagt að menn kjósi út og suður. Þannig að ég gef mér allavega að innan skátafélaga myndist einhver samstaða ef að menn eru að kjósa einhver atriði og þannig að það reynir kannski ekki svo rosalega á þroska einstaklingsins. En hins vegar traustið sem við sýnum viðkomandi einstaklingum, það er það sem skilar afurðum. Þannig að bara innlegg og bara virkilega gaman að vera komin aftur og hvet ykkur til að koma á vinnustofan og eftir. Augljósa leiði til að efla þessa hreyfingu okkar. Takk. Já, ég held ég verið að taka undir þessi orð. Það er bæði hvatning að koma á vinnustofu og eins þetta ótvírætt skemmtigildi þess að vera með smá lagatrass. Það má ekki gleyma því að það eru tilgangurinn með lögum er að vera það öryggisnet sem að grípur okkur þegar eitthvað fer úrskeiðis. Það reynir aldrei á lögin fyrr en að eitthvað fer úrskeiðis. Þá þarf að fara að rýna í lögin og athuga hvað þau segja og hvað þau segja ekki. Við erum tilbúin til að fara í atkvæðagreiðslu. Þá eru fyrst greidd atkvæði þá getum við fengið tillöguna sem gengur lengst, sem er þá þessi tillaga að það séu engin neðri mörk á aldri þeirra sem fara með atkvæðisrétt. Erum við tilbúin og atkvæðagreiðslan getur hafist. Hún er opin.
Við höldum að það sé það bil að verða komin í hús. Öll atkvæði eru 10 sekúndur. bíðum aðeins, segir einhver. Já, ekkert mál. Við viljum ekki pressa hér neitt í gegn, sko. Næsta. Við höldum þá að atkvæðagreiðslan, öll atkvæði séu komin í hús sem munu koma í hús. Enginn gefur merki að vera í neinum vandræðum. Þá held ég að við séum komin á endapunkt. Spennan magnast. Já, segja 30. Nei, segja 21 og 4 sitja hjá. Það þarf 2/3 hluta atkvæða til þess að breyta lögunum, þannig að þessi tillaga er ekki samþykkt. Já, eins og þessi, ef þetta er samþykkt, þá verður þetta bara lögin. Þannig að nú bara förum við yfir í næstu tillögu, sko.
þá er eiginlega tilbúin til að greiða atkvæði næstu breytingatillögum. Og bara kannski aðeins til þess að skýra hérna svona formið sko, að þá lítum við svo á að þar sem að síðasta tillaga hafði ekki stuðning, að þá sér hún veru eðlilegt að greiða ekki aftur hana hvort að hérna hún hafi stuðning. En hérna þá eru komin að spurningunni 13 til 25 ára aldursramman inn í þessu. Og við erum komin með tillögun upp á skjá. Allir vita hvað við erum að greiða atkvæði og að kosningin er þá orðin opin. Kosningastjórinn gefur mér merki að við séum nú sennilega að vera komin með öll atkvæði í hús. Er það réttur skilningur hjá okkur? Að það séu allir búin að greiða atkvæði sem ætla að gera það. Engin vandræði neins staðar, engin kerfislægur vandi. Þá höldum við að kosningunni sé lokið og við förum að sjá niðurstöður fljótlega. Þá eru komin niðurstaða í þessa kosningu. Já segja 41 og nei segja 11 og 2 sitja hjá. Þá er þessi breytingatillaga var samþykkt og þá er þessi tillaga í raun og veru breytingu á lögunum samþykkt. Þannig að þá við upphaflegu tillöguna, eða þessi tillöguna upp á skjá þá eins og það er þá þessi 13 til 25 ára aldurssami sem að er niðurstaðan. Þá áfram heldur Stakkarsundið. Við erum komin í 25. grein og þar er tillaga breytingu frá stjórn BÍS og ég hygg að það sé Þórhallur sem ætlar að mæla fyrir henni. Já, þetta er ekki alveg eins svona krassandi held ég. Svolítið eins og að þurfa að koma eftir Bítlunum og spila held ég. Heyri, við stjórn höfum stundum þurft að skipa fólk í alls konar embætti og okkur fannst vanta lagaheimild fyrir því. Þannig að það er það sem við leggjum til hérna í 25. grein og
eins og stendur þarna í tala hærra. Hvers er þessi mikrofónar ef þeir nema ekki hljóð mitt? Já, þess að efri línan er sem sagt gaggar til þess að gefa okkur þessa heimild til að skipa fólki í embætti. Við höfum skipað til dæmis alþjóðafulltrúa fyrir Vossum og Vax og annað slíkt. Við höfum skipað landsmótsstjóra. Þannig að stjórn hefur þegar tekið sér það besta leyfi, kannski í leyfisleysi að skipa í embætti, byggt á bara svona hefðum, en við vildum binda þetta í lög, en við vildum jafnframt bæta við þarna seinni línni það að setja auknar kröfur á okkur að miðla til ykkar hverjir sitja í nefndum vinnuhópum og hverja við erum að skipa í embætti. Þannig að það er það sem við erum að leggja til hér nú. Takk. Takk fyrir þetta. Eru einhver sjónarmið uppi þessa lagabreytingatillögum? Einhver sem óskar eftir að taka til máls hana? Ef svo er ekki, þá greiðum við atkvæði þessa lagabreytingatillögum. Það segir kosningarstjóri okkar, hún kinkar kolli. Kosningin er opin. Kosningaeftirlitið kinkar kolli eða hvað? 10 sekúndur. 10 sekúndur. Þið gefið merki ef að einhver vandræði í kringum kosninguna? Það er hérna. Það er spurning hvort ég á að segja hérna þá söguna því þegar ég var einu svona að vinna að gera kannanir og hérna lendi í því að fá svar frá aðila sem var látin og hérna sem var náttúrulega mjög góður árangur. En svo kom skýring á því að maki viðkomandi hafði bara svarað spurningunum og sagði ég veit alveg hvernig hún ætlaði að kjósa hvort sem er. Við erum komin með niðurstöðu. Það eru 53 sem segja já, enginn sem segir nei og 1 sem situr hjá. Þá höldum við áfram í lagabreytingum. Það er 20. og 6. grein sem nú er til umfjöllunar og
mögulega er það Högni Gylfason sem ætlar að hafa framsögu í því máli. Högni Gylfason úr ungmennaráði. Hérna er tillaga sem kom fram á ungmennaþingi að lækka aldur á fólki sem getur boðið sig fram í ungmennaráð úr 16 í 13 eða rétt. Já. Til þess að dróttskjótar geti boðið sig fram. Eða fólki á ungmennaþingi fannst of lítið aldurspil að bara rekkar og óverskjótar geti boðið sig fram í ráðið og vildu bjóða dróttskjótum með. Já, hér komin fram tillaga og ákveðin svona samhljómur milli hennar og þess sem verið var að fjalla áðan. Eru sjónarmið fleiri upp þetta mál? Þarna er gefið merki. Halló, ég heiti Hersteinn Skúlaur í Radíóskátum. Ég styð rosalega mikið þessa lagabreytingartillögu, sérstaklega eftir að hafa verið talandi við marga fyrrverandi í ungmennaráði. Því að þau eiga mjög erfitt að finna fólk sem að hafa áhuga, nema fólk sem er of ungt. Og það er svona stærsta vandamál allana sem að þau voru að díla við og á seinasta ungmennaþingi var alveg ágætlega margir sem að vildu bjóða sig fram og voru svo rosalega ósátt að þau gátu ekki bjóða sig fram. Og mjög ofta sá hópur af fólki á endanum bara hætti við að bjóða sig ungmennaráð og hætti í skátunum og fara frekar í unglingadeild í björgunarsveitum. Og þá á sama tíma erum við að missa af rosalega sterkum hóp. Annars, takk fyrir. Eru fleiri sjónarmið uppi þessa tillögu? Ég sé engin merki á lofti. Þá held ég að við séum reiðubúin til þess að greiða atkvæði þessa tillögu. Þá horfi ég vonaraugum á tæknideild þingsins. Opið, kosningin er opin. Okkur sýnist að það sé komin niðurstaða. Er einhver sem er að brenna inni með sitt atkvæði, engin merki nein vandkvæði í kosningunni? Þá held ég við fáum niðurstöðu.
45 segja já, 5 segja nei og 3 sitja hjá. Þetta er samþykkt. Þá höldum við áfram. Og enn er átt við 27. grein. Og ég hygg að það sé Þórhallur sem ætlar að mæla fyrir þessari breytingatillögu fyrir hönd stjórnar. Já, þegar við stjórn vorum að skipta með okkur verkum þá dró ég augljóslega styrsta stráið. Heyrði, já, ok, það er enda rétt. Heyrði, þetta er skemmtilegt. Við breyttum lögum fyrir einhverjum árum síðan og lengdum kjörtímabilin í 2 ár og við pældum náttúrulega ekkert í því að svo bara gerast hlutir í lífi fólks og það kemur upp alls konar og stundum bara getur fólk ekki setið í öll 2 árin. Við vorum að breyta áður með ungmennaráð og núna er ungmennaráð kosið til 1 árs til þess að mæta þessu aðeins, en við höfum rauninni aldrei haft og það var svo sem ekki í lögunum fyrir að við höfðum aldrei neina leiðir til þess að fylla í lausar stöður í ráðunum. Það er í lögum stjórn BÍS, þá er þetta sérstaklega tiltekið og það var einmitt nýtt í gær til þess að fylla stöður sem losnaði. En við leggjum sem sagt til nú að við bætum við þessari ljósbláu klausu sem ég skildi að sé ekkert rosa þægilegt að lesa svo hvíta, en ég vonaði að sjá þetta að þegar einhver lætur að störfum í fasta ráð, þá skuli uppstillingarnefnd boðuð til að gaman þetta gerir svona live til þess að koma í staði komandi fram að næsta í rauninni aðalfundi, það þýðir þá væntanlega næsta kosninga aðalfundi og það er aðeins öðruvísi hér vegna þess að fastaráð í rauninni hafa mun takmarkari takmarkari umboð heldur en stjórn, að félagsforingjar þurfa sjálf sér ekki að samþykkja skipunina, en þeir þurfa að vera upplýstir. Og við teljum að, við bara svona til þess að hafa kannski það eru 5 manns sem hafa sagt sig frá fastaráðum frá því að þeir voru kosnir í fyrra, þannig að það eru 5 lausar stöður sem við viljum gjarnan fylla. Þannig að já, þetta er okkar tillaga. Takk fyrir, ég lofa að þetta er ekki meira frá mér. Takk fyrir þetta. Eru sjónarmið uppi þetta mál? Gjörðu svo vel. Já. Sigurður Úlfarsson, Landamum. Ég ætla nú bara að segja að ætti ekki vera fram að næstu kosningum en ekki aðalfundi. Þetta er auðvitað aðalfundur líka en það eru kosningar eftir ár. Já, þetta er líka skátaþing, þetta er aðalfundur, en í samkvæmt lögunum eru kosningar annað hvert ár í þessu embætti, sko. Þannig að ég myndi laga þetta eitthvað. Já, það er spurning hvort það er að vera til formuleg breytingatillaga. Fleiri sjónarmið í málinu. Komið sæl, Bjarki T. Klakki. Ég ætlaði einmitt að snerta á þessu sama að því að þarna stendur að ég skipi fram að næsta aðalfundi en það er ekki kosið á hverjum aðalfundi. Þarf þá að koma skýrt fram hvort að það verður þá væntanlega kosið á næsta aðalfundi og er sú kosning þá, ef við segjum til dæmis að einhver láti af störfum á fyrsta ári sínu, er þá næsta aðalfundi kosið til 1 árs eða 2 ára til að fylla upp í þetta kjörtímabil. Það er eitthvað sem mér finnst mikilvægt að sé skýrt betur áður en að þessi lagabreyting sé samþykkt.
takk fyrir þetta. Það hefur verið bent hér á óskýrleika í þessu og hérna flutningsmaður tillögunnar sé sammála því. Eru fleiri sjónarmið uppi í þessu máli? Já, gjörðu svo vel. Af því að annars hugmyndin okkar hér sko að að þau fá ráðum til þess að laga textan til og til að forma breytingartillögu, en annars gjörðu svo vel. Halló aftur, ég heiti Hersteinn og í radíóskátunum. Helsta hræðsla mín við lagabreytingartillöguna með þessa að síðustu 3 ungmennaþing þá hefur uppstillingarnefnd ekki hjálpað til og búið til þá ennþá meiri vandræði fyrir ungmennaráð. Alveg svo ástæðan af hverju við þurftum að fjölga okkur á þannig fastaráði á seinasta þannig skátaþingi og beiðnum það út af því að út af við fengum engan stuðning sem ungmennaráð að þá voru bara karlmenn kosnir í ungmennaráð sem alls ekki sniðugt með við þarna við að reyna með fjölbreytileikann. Þannig að mín mesta hræðsla að því að það hægt að túlka það sem uppstillingarnefnd á að gera tengist raun og veru ekki ungmennaþingi. Þannig að þá myndi þau þá ekki hjálpa ungmennaráði. Þannig að ég svona mest frekar hræddur það. En annars þá held ég mjög mikið að þessi lagabreytingartillaga sé mjög mikið túlkuð fyrir ungmennaþing. Annars, takk fyrir. Takk fyrir það. Fleiri sjónarmið þetta. Góðan daginn aftur, Jón hérna í Fossbúum. Það sem ég kom hérna upprunalega til að tala sem sagt næst síðasta greinin þá samkvæmt þessu að leiðrétta þar aldurinn 13 til 25 ára til þess að hafa það í samræmi við það sem við vorum að samþykkja núna rétt áðan varðandi lækkun á neðri mörkum. Það stendur að bjóða sér fram í ungmennaráð skuli vera aldurinn 16 til 25 ára. Við þurfum að hafa það 13 til 25 ára bara til þess að samræmast því sem við vorum að samþykkja. Varðandi sem að Hersteinn var að segja með ungmennaráð og það að uppstillingarnefnd sé ekki kannski að taka tillit til þeirra alveg að þá það náttúrulega þannig að það munur á ungmennaráði og öðrum ráðum að ungmennaráði kosið á hverju ári. Þessi grein svolítið til þess að hnykkja á að vera ekki föst í 2 ár með eitthvað sem ekki í ráðinu. Þannig að ég held að bara það tryggir svolítið að ungmennin haldi sínu á milli þinga. Af því að þau geta náttúrulega alltaf kosið ef það dettur ykkur úr á árinu að þá hafa þau ungmennin í ungmennaráði tækifæri til þess að kjósa strax fyrir næsta aðalfund. Þannig að það í rauninni svolítið trompar þetta ákvæði. Takk fyrir þetta. Fleiri sjónarmið uppi í þessu máli, Sigurður? Sigurður heiti ég í Landumum, fyrrverandi formaður uppstillingarnefndar. Það var óvissa það í rauninni svolítið svona hver aðkoma uppstillingarnefndar ætti að vera að uppstillingu fyrir ungmennaráð. Í grunninn þá vildum við að unga fólkið væri með þann bolta, en ekki við. Í praxís gekk það ekki alveg upp, sko. Þannig að við allavega reyndum að styðja við það ferli og svo var það sem COVID og eitthvað rugl, sko. En ég hélt að væri svona eiginlega búið að hreinsa það upp í rauninni að uppstillingarnefnd kæmi að ungmennaráði líka, en það þannig að uppstillingarnefnd að yfirleitt sko opið fyrir framboðsfrestur og svo ef það tekst ekki að fylla ráðið þá kemur uppstillingarnefnd og hjálpa til. En
þetta tengir svo sem ekki mikið þessari grein samt. Og, Takk fyrir þetta. Eru fleiri sjónarmið uppi þessa lagabreytingur tillögum sem að við væntum annars að það verði formuð núna breytingartillaga byggt á þessum ábendingum sem að hafa komið fram. Þannig mér sýnist kannski að það sé komið fram þau sjónarmið sem að eru uppi þessa lagabreytingartillögum. Því að nú styttist í það að við förum að taka hér matarhlé og þannig að tillaga okkar fundarstjóra að við tökum nú matarhlé og afgreiðum síðan þessa og það er ein lagabreytingartillaga í viðbót eftir matarhlé. Fyrir framgang fundarins eftir hádegi að þá viljum við biðja þau ykkar sem að óski eftir að taka til máls undir liðnum önnur mál að setja ykkur í samband við okkur fundarstjóra til þess að við getum skipuleggja það atriði, annars ekki að erindreki samtakanna vilji hafa hér einhver orð skipulag á matnum. Getur það verið að það sé síðasta lag fyrir fréttir? Þeir mína ok, nú er komið hádegismat og við erum satt að fara að fá hér mat frá mötuneytinu í Háskólanum á Akureyri. Til að komast í mötuneyti þá gangi hér upp stigann fram í porti og þið lappið til vinstri alla leið út ganginn þar til þið komið að öðrum stiga og þá beygið til hægri. Og þar er matsalurinn. Þetta er alls ekki svo flókið. Upp stigann, út ganginn, þar til þið komið að stiga, ekki fara upp stigann heldur, haldið ykkur á þeirri hæð og lappið til hægri. Maturinn það eru 2 súpur, kókos og karrísúpa og aspasúpa. Báðar súpur hafa verið lagðar þannig að allir ættu að geta etið. Ég fengi alla fullvissu það. Það sem það þýðir er að það hefur verið notað, það eru engar dýraafurðir á nokkurn hátt í þeim súpum. Svo eru brauð og smyrjur. Og matsalurinn lítur ekki út fyrir að taka 150 manns. En hann tekur 150 manns, þau sögðust á talisætinu, þetta eru 150 sæti og hafa beðið okkur að fara ekki út fyrir matsalinn með matinn. Þannig að borða inni í matsalunum sjálfum, ekki koma hér niður eða fara annað í húsið með matinn. Því að við erum ekki borgað fyrir þrif þar og allt það. Ok, flott, ok, takk. Þá tökum við fundarhlé til klukkan 1. Biðjum ykkur að vera stundvíslega tilbaka og auðvitað er það þannig að þið farið til norðurs og svo til austurs, þannig finnið þið matsalinn. Ágætu þingfulltrúar, við erum
að hefja dagskrána aftur. Höldum áfram með þar sem frá var horfið í lagabreytingar tillögum. Og núna hygg ég að það muni vera komin tillaga til breytingar á tillögunni sem við vorum að ræða hér fyrir hádegishlé. Já, við erum alveg að verða tilbúin til þess að halda áfram. Erum við komin með hérna? Jæja, ég held að við séum tilbúin að halda áfram og fáum fulltrúa stjórnar hér upp í pontu til þess að gera grein fyrir smálegri breytingu á breytingatillögunni. Þannig að gjöra svo vel, Þórhallur. Takk fyrir. Heyri, já takk, það er hérna, þetta var skemmtilegt, við vorum ekki búin að hugsa þetta greinilega alveg til enda, þegar við vorum að gera þessa breytingatillögu, en sko, þetta var sem sagt sett upp þannig að við erum þegar með sams konar tillögu í 23. grein, þar sem það talaður um kjör í stjórn. Og þar er ekki þessi varnagli og þessar pælingar sem að koma hér fram að hvenær á þá að kjósa næst og hvort það sé næstu kosningaár eða þetta. Þannig að við skeggræddum aðeins í matarhlénu og ákveðum að láta tillöguna vera bara samhljóða henni nánast bara orðrétt og það er þá neðri textinn þarna og þá virkar þetta þannig að ef einhver lætur á störfum eða langvarandi fjarveru að ræða milli aðalfunda, þá skal uppstillingarnefnd manna stöðuna fram að næsta aðalfundi og félagsforingi uppstillir. Ok, til þess að útskýra aðeins hvernig þetta virkar. Þá ef að þetta gerist fyrir þing sem ekki er kosið, þess að á fyrsta ári kjörs, þá er staðan mönnuð fram að því þingi og síðan tæknilega séð er staðan laus samkvæmt skilgreiningunni, af því að það er líka þannig í 23. greininni. Það er ágætt að vera með fordæmi sem er ég, sem kom inn út af þessu ákvæði í 23. grein, að þar staðfesti skátaþing síðan að ég ætti bara að sitja áfram fram að næstu kosningum. Þannig að það er sem sagt, tillagan er viljandi höfð opin
til þess að þið geti svo tekið ákvörðun framhaldið þegar að því kemur að hvort að við viljum kjósa utan kosningárs sem að skáting getur ákveð að gera það vill. Þið hafið gríðalegt vald sem þið með alveg beita meira eða þið viljið. Finnst ég aðeins hvað ég var að hugsa. En já, þetta gefur sem sagt heimild til þess að manna stöðu að sambarlegt við í stjórn og þá gildir það bara fram að næsta aðalfundi alveg sama hvort að þá að kjósa þar eða ekki. Og ég held að þetta sé hreinlega svona þegar talað að skal uppstillingarnefnd manna stöðuna þá þýðir það auðvitað ekki það að uppstillingarnefnd eigi að finna það sjálfur sér að fara að græja fólk. Það með náttúrulega auðvitað tilnefna fólk en það uppstillingarnefnd sem að hefur raunni það sem þetta fer allt í gegnum. Það ekki stjórn til þess að halda smá svona lýðrastegu apparat í þessu. Uppstillingarnefnd sérstaklega kosin af ykkur til þess að skipa hæft og gott fólk og þá teljum við að það sé ekki verið höndum stjórn að býsa að gera það. En já, ef það eru frekar spurningar þá skal ég bara endilega svara þeim. En allavega, við leggjum til að tillagan sé svona, hún þá samhljóða þeirri sem er 23. greininni og ætti að virka nákvæmlega eins og við sáum í gær að hún allavega heldur. Þannig að, já, tillagan svona. Takk. Takk fyrir þetta. Það það komin endurbætt útgáfa af þessari tillögum. Einhver sjónarmið uppi þetta mál frekar? Já. Heil og sæl, Jón Andri úr Árbúum. Mér langar að leggja til að breytingartillagan hljómi alveg eins og í grein 23. Það það sé félagsforingjafundur sem að ákveður í samráði við uppstillingarnefnd, ekki að uppstillingarnefnd skipi í þetta lausa sæti. Þannig það koma með breytingartillögu það. Fleiri sjónarmið, það þá væntanlega á leiðinni formlega breytingartillaga við breytingartillöguna. Við fundarstjórar lítum svo á að það sé þá í raun og veru þessi endurbætta tillaga stjórnar sem við munum kjósa með mögulegum breytingartillögum. Við lítum svo á að þetta sé kannski ekki eðlisbreytingan einn tagi, sem sagt upphaflega tillagan og svo þessi aðeins endurbætta endurskoða tillaga. Það eru efnislega eins, bara orðalagið teljum við aðeins skýra. En eru fleiri sjónarmið uppi þetta mál? Já, gjörum svo vel. Það smá ansvar við. Já, að því að Jón Andri nefnir þetta með félagsforingjafundi, þetta er alveg góð punktur og við ræddum það alveg með líka. Þetta var sem sagt, við hugsum þannig, fastaráðs meðlimir eru í rauninni hafa takmarkar umboð stjórn. Þannig að við hugsaðum að það væri kannski ekki nauðsynlegt að hóa í félagsforingjafund. Og nú maður kannski að ofhugsa þetta, en segjum að þetta myndi gerast nokkrum sinnum, þá þyrftum við að boða félagsforingjafund í hvert sinn. Hann geti tekið stjórnarfund, en hann þyrfti samt alltaf að boða hann og afgreita þannig. Þannig að þetta var kannski hugsað til einföldunar, en mögulega hefur Jón Andri rétt fyrir sér og félagsforingjar hefur verið meira innviklaðir í þetta. Það er raunin bara útvarslatrið og ykkar ákveða. Takk. Já, eru fleiri sjónarmið uppi í þessu máli? Það virðist að vera í raun og veru vel. Sælverið Sigurður ég sem sjálfur áhugaður uppstillingarnefnd það má kannski bara nefna það að þetta er svona frávik
þú veist, uppstillingarnefnd almennt velur ekki fólk í hlutverk, sko. Eða þú veist, hún samþykkir ekki fólk í hlutverk, hún hjálpar til, eða þú veist, það er framkvæmdastur og svo finnur hún fólk í restina og svo er einhver annar sem tekur ákvörðunina, sem annarkvæmt skátaþing eða yfirleitt hefur það verið stjórn, þú veist, þessa milli og með stjórnarmeðlimi er það þá félagsforingjafundur sem að tekur ákvörðunina. Hérna er uppstillingarnefnd að í rauninni velja bara beint inn í ráðið. Mér finnst eðlilegra, kannski auðvitað fyrir mig að segja það heldur en stjórnarmeðlimina mögulega, að mér finnst eiginlega eðlilegra að bara uppstillingarnefnd gerir tillögu til stjórnar og stjórnin ákveður það. Hún er stjórnin, sko. Hún er í bílstjórasætinu. Og þannig að það væri svona, það er svona nær hefðinni en það er örugglega auðveldara fyrir mig að segja heldur en þau, kannski. Þannig að þú veist, ég veit ekki hvort þú ert gera breytingartillögu eða eitthvað, en ég gera breytingartillögu. Ok, þá skal ég reyna að verða mér út græjur í það. En allavega eðlilega, þú veist, hlutverk uppstillingarnefndar er að vera ráðgjafi, er að finna fólk, en almennt er það í umboði annara, sem sagt, stjórnar, félagsforingja, skátaþings. Ég komin svona ákveðin skammarkrókur fyrir þá sem að koma með breytingartillögur. Eða einhver fleiri koma með breytingartillögur. Gjörðu svo vel. Ég ætla nú bara að kalla eftir fleiri sjónarmiðum í málinu. Það fyrir að vera með hér með einhverja hótfinni, sko. Já, þetta er auðvitað laukrétt að segja. Við vildum náttúrulega ekki taka okkur alltaf mikið vald og það er kannski bara ætti almennt að vera hugsun þeirra sem er að stýra að vilja ekki taka sér meira vald en þeim hæfir, sko. En já, í sjálfu sér er þetta alveg rétt hjá Sigga, en ég er ekki að segja það sé það sem þið að kjósa. Ég er bara að segja, Siggi hefur rétt fyrir sér, en þú veist, ykkar er valið. Ok. Já, eru fleiri sjónarmið upp í málinu meðan að svona verið að kokka hér upp breytingartillögur? Sælatur Jónatan hérna á Víbli. Hérna, ég er ekki með breytingartillögu en mig langar hins vegar aðeins til að svona benda á að vekja máls á að það sem er verið að ræða hér er að halda skilvirkni í hreyfingunni. Það er að þó að það verði eitthvað brottfall, að það hökti þá ekki starfsemin. Lýðræði er fínt, við kjósum okkur stjórn, við kjósum uppstillingarnefnd af því að við berum traust til þess fólks. Ég er ekki viss að hvorki að starfið eflist né að við fáum betri niðurstöður ef við förum að halda stóra fundi hvers skipti sem að einhver gengur úr skaftinu. Þannig að ég svona mæli með og hvet til þess að þetta sé afgreitt. Þessi liður er náttúrulega alveg rosalega sexy og skemmtilegur, þessi lagabreytingar og maður sér bros á hverju einasta andliti og ég skil það mjög vel að þið vilji teygja þetta, en svona, er ekki eitthvað eftir á lagabreytingum? Þið eru eitthvað aukalega, eitthvað liðs. Herri, en annað langar mig til að koma inn á, að því ég komst upp með þennan áróður á hann með smiðuna, að þá grænir skátar hafa staðið fyrir vöruþróun og átaki og ég og Björn Hilmarsson erum afurð af því, endurvinnsla foringja. Hvet til að menn farið þessa leið. Takk. Það er að kalla eftir að það verður komið að fá líka gráum skátum, er það?
Hvað segja breytingatillögur smiðir? Já, það er auðvitað hérna, þrátt fyrir allar svona hótvinni skemmtilega lagabreytingatillögur, þá er þetta alveg rétt sem að hér að benda á. Þetta snýst bara ramman utan starfið okkar og þetta sé skilvirkt en samt reglur, sjónarmið. Bjarki heiti ég, Klakki, sumir kannast kannski við mig. Hérna, að því að nú var umræða á síðasta þingi, það var verið eitthvað að fjölga í fastaráðum og hitt og þetta og hitt. Og í lögum bandalagsins kemur fram að það starfi minnst 3 í hverju fastaráði og ég ætla að velta þið fram þeirri spurninga ef að vel mannað fastaráð sé að ræða hvort það sé alltaf þörf á að fylla í skarðið. Það sé þá ekki bara hægt að fækka í því fastaráði fram að næsta aðalfundi, eitthvað því til fyrirstöðu. Takk fyrir það og það er auðvitað eins og tillagan liggur fyrir, þá er ekki mjög skýr rammi hvenær í raun og veru þarf að virkja svona ákvæði að breyta. Þið sjáu þetta gerist hér í rauntíma. Breytingatillögur við þetta verið að koma hjá okkur. Eru fleiri sjónarmið uppi, sýnist enginn að við séum að verða í stakk búin til þess að taka afstöðum. Ég myndi nú, hvað sýnist það nú? Erum við komið til, þú ekki bara með röðina á þessu? Heyrðu, við heldur, horfum á þetta svona, lítum svo á að tillagan hans Jóns Andra, hún gangi lengst og við byrjum á henni því að hún kallar í rauninni á stóran fund, eða stærri fund. Síðan horfum við á tillöguna Sigga, þar sem að uppstillingarnefnd og stjórnin ákveða þetta. Ef hún er ekki fram að ganga að þá horfum við á þessa breytingatillögu við breytingatillöguna frá stjórn BÍS, sem er þá bara þessi texti sem var lagað núna í hádeginu og svo ef að það gengur ekki á upphaflegu tillöguna. Og eins og alltaf að þá bara er það aukin meirihluti og ef að tillagan sem við erum að kjósum nær í gegn þá falla hinnar niður. Já. Ráðsmanns á þetta að vera vanlega, já, með það. Ráðsmannesku, nei, ég þetta ekki. Já, sátt þetta. Er þetta í samræmi við ykkar hugmyndir? Þá byrjum við þarna og aftur þið eru að velja á milli þess hvort að það er þarna félagsforingjafundur sem að tekur afstöðu í fyrstu kosningunni og ef að það nær ekki fram að ganga að þá erum við að horfa á hvort að stjórnin skipar í raun í þetta eftir samráð við upplýsingarnefnd í báðum tilfellum. Þannig að erum við tilbúin, byrjum á Jón Andra. Þá opniði kosningakerfið ykkar. Og hún er opin núna.
Er einhver vandræði í kosningunni, þá gefið þið merki. Já, við erum. Þetta er allt í lagi. Allur tími sem að við notum í lagabreytingar, hann klippist af öðrum málum. Nefn að komi tillaga um breytingu á dagskrá, þá. En svo það sé sagt, þá munum við auðvitað reyna að halda okkur við þann tímaramma sem að þið hafið sett, sko. Nema við höldum að öll atkvæði sé komin í hús, engin, ég vil merkjum annað, engin vandræði, þá fáum við bara niðurstöður. Já, segja 11, nei, segja 33 og 10 setja hjá, þannig að þessi tillaga hlýtur ekki í brautargengi. Þá höldum við áfram og horfum á breytingartillöguna frá Sigga, sem svo er nefnd. Og kosningin er opin og það er þá tillagan frá Sigurði að það sé stjórn BÍS sem skipar með þá tillögu frá uppstillingarnefnd. Ég held að það sé ekki neitt ákveðið að félagsforingjar ekki, þeir hljóta verði upplýstir, sko. Mér finnst það einhvern veginn liggja. Já, það er verið að spurja hvort það sé vísindandi að það er í breytingartillögu, sig að það sé ekki sagt, sko, félagsforingjar upplýstir. Og eins og ég skil það, þá er það ekki neitt vísindandi, sko. Það er bara. Við kannski þurfum við. Svona fyrir streyminu. Þetta átt að vera inn í eitthvað. Átt þetta að vera inn í. Já, veitu, þá þurfum við bara að stoppa. Sko, tillagan, það var ljóst hérna áðan, áður við byrjum að greiða atkvæði, hver tillagan væri. Það þýðir ekki að koma með breytingartillögu núna. Jú. Nei, ég sagði hver tillagan væri sem þetta kjósum. Þannig að ef við ætlum að stoppa kosninguna núna, þá verður bara að koma dagskrártillaga um það sem við greiðum þá atkvæðum. Ég ætla að fá að skýra hérna. Ég kom með að skrifa þetta með uppstillingarnefnd og stjórn satt fyrstu tillöguna sem er verið að kjósa. Hugmyndin var að miða við tillöguna úr 23. grein fráfall stjórnarmanns. Þá stendur að uppstillingarnefnd fái samþykki félagsforingjafund sem þýðir að félagsforingjar eru upplýstir á félagsforingjafundinum. Það er ekki sérstaklega tekið fram eftir félagsforingjafundin þurfi síðan upplýsa félagsforingja. Þetta var til þess að þurfi ekki að halda fund þessi tillaga og nú er búið að setja það inn í staðinn fyrir þetta að félagsforingjar séu upplýstir eftir að búið að skipa. Það er tekið inn á félagsforingjafundin og það er félagsforingjafundin sem skipar endanlega og þar að leiðandi eru félagsforingjar náttúrulega upplýstir á þeim fundi. Þannig að þetta nær algjörlega utan þetta sem Haukur held ég sé að spyrjum. Bara svona alltaf kommenta á þetta, sorry. Þannig að við erum að greiða tillögu atkvæði tillögu frá Sigga eins og hún stendur. Ég er upp á skjánum.
Atkvæðagreiðslan í gangi. Við höldum að allir sé búin að greiða atkvæði sem allir greiða atkvæði. Er það rétt skilið og þá fáum við að sjá niðurstöðuna. Já segja 39, nei segja 8 og 7 sitja hjá. Það eru 2/3 hlutar atkvæða, þá er þetta samþykkt. Þá höldum við áfram stækkasundinu. Það er ein lagabreytingartillaga til. Sem var send inn. Þá er eins og það er einhver vangavelta, einhver vangaveltu heyrðum við hér fundarstjórar að flutningsmenn vildu mögulega draga tillöguna tilbaka. Er það réttur skilningur eða vill einhver mæla fyrir þessari tillögu? Hún var send inn með réttum formerkjum og réttum fresti. Þannig að flutningsmenn vilja draga hana tilbaka. Er þingið sátt við það? Þið hefðu fengið þessa tillögu í þinggögnunum. Gerir einhver athugasemd við það að flutningsmennirnir dragi tillöguna tilbaka? Enginn annar vill mæla fyrir henni, þá er hún bara dregin tilbaka og kemur ekki til atkvæða. Þá held ég að við höfum tæmt lagabreytingartillögur. Þá hádegishlé eða ekki, en við ætlum að bjóða skátahöfðingja að koma í pontu með eitthvað sem er örlítið ánægjulegra en lagabreytingartillögur, þó það sé nú ekki margt sem þetta, og sem að snýst að veita fólki viðurkenningar fyrir góð störf. Takk fyrir að hleypa mér að með eftirlegukindur síðan í gær. Það er annars vegar aðilar sem voru ekki í húsi í gær sem er langað að klára að afhenda skipunarbréf og einnig borga gamlar skuldir frá skátasumrinu 2021 þar sem að einhverjir úr mótstjórn skátasumarsins voru ekki viðstödd skátaþing í fyrra. Rétt með töfluna. Þannig við byrjum bara á gærdeginum, þá langaði mig að klára hér félagsforingjaskipti í Vibli og bjóðinni Telmu að koma inn upp til mín og fá Þórsamarinn og bronsi sem fráfarandi félagsforingi Vífils með klappa fyrir henni. Ef við ekki fá hann Jónatan nýkjörinn félagsforingi Vífils til að koma og taka við skipunarbréfið og höfum við saman á sviðinu.
Þú verður að leyfa honum þess að taka mynd. Verið nú saman. Frábært. Hvar er hrópið? Takk fyrir mig. Það er þáttur í lagi! Heyrðu, þá ætla ég að fá Auði Eygló eftirfarandi upp á svið eða félagsforingi þeirra ef þau eru ekki viðstödd svo við klárum þetta mál once and for all. Auður Eygló Andrésdóttir Landnemum, Hafdís Jóna Sigurjónsdóttir Vífli, Dóra Magnea Hermannsdóttir Hraunbúum, Egle Sibbe Landnemum, Steinar Logi Sigurðsson Kópum, Daniel Kárason Hraunbúar, Hrafnkell Úlfur Ragnarsson Fossbúar, velkomin á svið öll sömul og félagsforingjar ykkar sem eru ekki viðstödd. Máttu opna upp fyrir mig? Nei, ég sagði Hafdís Jóna. Hrafnkell Úlfur er líka að fá Þórshamar úr bronsi, hann var lesin upp í gær. Ég var að fá fyrir flott skátasumar 2021. Þá lítur að komið að næst skemmtilegasta lið á dagskránni sem er reglugerðir BÍS kynntar. Ég hef beðið mjög spenntur eftir því að fá að heyra hvað fer fram undir þessum lið. Hver ætlar að hafa forsögu í þessu máli? Var það komið á hreinu? Sko, við vitum að við höfum von á góðum. En við hins vegar, já, við myndum gjarnan vilja hafa þetta eins stutt og mögulegt er svo við getum haft tíma fyrir önnur mál og svona leiðsluti. Já, ég er aldrei það sko. Heyri, þetta átti nú ekkert að vera rosalega merkilegt. Í skátaþings linkaveislunni sem er á skátin.is, þar eru linkar á gildandi reglugerðir. Okkur langaði bara að svona uppfræða ykkur það að við höfum svona hægt og bítandi verið að vinna okkur gegnum listan af gömlum reglugerðum sem margar hverjar ansi svona, já, úr sér gengnar kannski, þetta að segja. Kannski helst að nefna það sem við höfum breytt svona undanfarin misseri er breyttu reglugerðum hæfi skátaforingja, það er enda svolítið síðan það var, en svona á síðasta árinu þá var uppfærð og gerð góð reglugerð utanferðir skáta, þannig að þeir sem eru að hyggja á utanferðir, við bendum eindregið á að skoða hana vel. Það var reglugerð einkenni íslenska skáta sem Unnur var eiginlega að kynna fyrir okkur í gær. Hún er sem sagt komin þarna, þið getur lesið ykkur til það.
Við uppfærðum reglugerð merki BÍS og hún er gerð til þess að falla staðli sem var gerður 2019, þannig að þetta sé allt svona miðað við nútímann og svo er enda gaman að tala það að við hefum verið að vinna að því að uppfæra reglugerð landsmót með aðstoð Klakks og hún er svona eiginlega bara tilbúin og það verður sennilega bara eitt af fyrstu verkum nýrra stjórnar að klára hana. Þetta við og þeir sem hafa hagsmuni af landsmótsrekstri, það er við og svo þetta Hamrar, þeir vildu gera þetta í sameiningu þannig að allir væri sáttir og ég held þessum bara komin á góðar niðurstöðu. Við tilkynnum hana bara leið og hún er samþykkt. Annars átti þetta alls ekki vera lengra en þetta og við hvetjum ykkur til að skoða reglugerðirnar. Ef þið sjáuð eitthvað sem stingur við lögun, endilega láta okkur vita. Öllum heimilt að koma með ábendingar og athugasemdir en bara annars, happy times. Þá hygg ég geta ekki verið sér Þórhildur sem ætlar að kynna fyrir okkur enda fleiri reglugerðir og stefnur. Ég held að þau væri komin. Þið losnið aldrei við mig. Þú mátt byrja bara á stefnunni. Sem að heitir stefna. Annað regl. Skæli sem ég sendi þér. Já. Í mótun. Já, þetta allt í mótun. Nei, ég og Sigurgeir höfum verið í rosalega spennandi vinnu undanfarið, og ég segi spennandi, það mér finnst vera sjúklega spennandi, sem sagt vímuvarnarstefnun okkar og forvarnarstefnun okkar, að þær eru tvær. Mér fannst þær vera aðeins og keimlíkar sín á milli, svolítið snerta því sama og rosalega mikið af því sem var í annarri stefnunni átti í rauninni bara heima í reglugerð. Þannig að við höfum verið að vinna í þessu skjali sem er ennþá í mótun og tókst ekki að klára fyrir þetta þing en sem sagt vímuvarnir í skátastarfi og þá erum við að tala og við segjum núna bara vímuvarnir, ekki forvarnir, að forvarnir getur verið alls konar, gegn ofbeldi, gegn neyslu, gegn alls konar. Þetta tekur sérstaklega á vímuvörnum sem er þá áfengi, nikótín, hvers konar fíkniefni, koffín að einhverju leyti, ég er að reyna að koma því þarna inn. Já. En þessi stefna er sem sagt, sæti smá skróla aðeins niður. Ég er með eitthvað, já svona. Sem að tekur í rauninni bara á hvað svona er okkar stefnumál þegar kemur að vímuefnum í skátastarfi. Það er skátastarfi náttúrulega fyrst og fremst æskulýðsstarf og á að vera með öllu áfengis og vímuefna laust. Ég held að það séu öll með það á hreinu hérna inni, voni. En það er okkur þótt svona mikilvægt að skerpa þess á þessu, sérstaklega með svona aukinni neyslu á til dæmis nikótínpúðum og eitthvað svoleiðis. Svo erum við líka að gera reglugerð sem þetta er stefna, svona hvað við viljum gera í þessum málum, sem þið sjáum rosa mikið af markmiðum og sæti smá hittskjalið sem er sem sagt reglugerð sem að verða svona reglur með vísun í bæði viðbragðsáætlunina og bara barnaverndarlög sem við viljum náttúrulega vera til fyrirmyndar í að fylgja í öllu og þarna verður gert mjög skýrt kannski ýmis svona vafaatriði þegar það kom að neyslu hverskyns áfengis, nikótíns eða vímuefna í skátastarfi og í skátabúning. Það eru nokkur atriði þarna sem að gætu verið svolítið heitt og krefast kannski umræðu, þannig að þið geti hugsað þetta, er að pota þessu inn hjá okkur núna, þið geti hugsað málið, eins og til dæmis að neysla áfengis, nikótíns og vímuefna verði með öllu leyti bannað í öllu húsnæði sem að skátastarf fer fram í, sem skátarnir eiga. Það er ekki staðan í dag endilega, þannig að þau félög sem að eru kannski ennþá með þetta í gangi með endilega tala mig
og við finnum út úr þessu saman af því að mér skilst að það séu skipta skoðanir sko. Fólk með svona kannski sal í útlegu og eitthvað svoleiðis. Ég veit ekki, er ég að gleyma ykkur sem ég ger? Í rauninni erum við bara líka að passa upp á, þú veist að ef þessi forvarnastefnan er frá 2005, hún er orðin svolítið gamaldags líka í máli og margir stefnuþættir í henni sem við erum búin að ná fram að öllu leyti. Þetta sem hún er að nefna í vímuefna reglugerð núna er til dæmis stefnuþáttur í þeirri stefnu að allt skátaheimili og húsnæði verði vímuefnalaust sko. Og nú erum við bara svona að segja ef við ekki bara taka skrefið þá. En svo líka vegna þess að við erum náttúrulega búin að þú veist það er komin nýja viðbragðsáætlun sem við fengum eintak af og það þarf náttúrulega líka að uppfæra þessa hluti þannig að þetta sé ennþá að tala saman allt saman. Þannig að það er bara komin tími á þetta þannig að við erum í rauninni og svo verður þetta bara kynnt vel þegar þessari vinnu er lokið. En þetta er aftur bara til þess að tryggja að þið séu með góða ferla þegar þið lendið í málum sem þarf að taka á og þetta er allt gert til að styðja ykkur í því og bara tryggja við séum aftur áfram til fyrirmyndar því við erum það á landsvísu. Já, algjörlega og bara mikilvægt að öll skilun okkar og allt sem við gerum sé svolítið í samræmi við hvort annað í þessum málum. Þannig að ef ykkur er með jafn sterkar skoðanir á vímuvörnum og ég er með, þá með endilega heyri í mér að við erum að vinna í þessu og ef það eru, eins og ég segi, einhverja pælingar varðandi þessar hugmyndir að banna þetta alfarið í skátastarfi og húsnæði skátafélaga og ég er að reyna að pota sko neyslu orkudrykkja líka þarna inn, þannig að það er einhverju orkudrykkja aðdáendur hérna inni, þá þurfum við að rífast mig að þetta verði ekki bannað og já, endilega bara verið í bandi, þetta er spennandi vinna. Reglugerðir, woo! Allt bannað, líka það sem er leyfilegt. Þá kemur smá dagskrártillaga sem að tengist öðrum, já. Þannig að það hafa orðið mannabreytingar í ráðum, ungmennaráði, ef maður rétt, og sem að viðkomandi aðilar vilja bara í raun og veru fá þingið til þess að staðfesta að þingið sé sátt við og þá er fyrsta spurningin hvort að þingið sé ekki sátt við að viðkomandi fái að bera þetta undir þingið. Þetta er ekki hluti af formlegri dagskrá. Er einhver sem gerir athugasemd við það að þið fái að koma hér upp og bera þetta undir ykkur? Sýnist ekki og þá þarf að gera það. Hæ, ég heiti Huldar, ég er í stjórninni. Ég ætla að reyna að hafa þetta stutt. Okkur langaði bara að upplýsa ykkur og óska eftir samþykki á því, eða staðfestingu á því frá ykkur að þetta væri bara flott. En á síðasta ári, sem sagt, þá er búið að endurnýja nokkra aðila í 2 ráðum, í ungmennaráði og í útlýfsráði. Ungmennaráði er mjög mikið í takt við breytinguna sem þið voru að samþykkja áðan. Og þar sem að í ungmennaráði fóru úr ráðinu Davíð Þrastarsson úr Garðabúum og Hersteinn Skúli Gunnarsson úr Kópum og inn komu Jóhann Tómasson úr Vífli ásamt Svövu Dröfn Davíðsdóttir úr Árbúum. Og sömuleiðis fóru úr útlýfsráði 2 skátar. Það var annars vegar Sif Pétursdóttir úr Skeldugum og Hjálmar Snorri Jónsson úr Kópum og inn komu Anna Margrét Tómasdóttir úr skátafélaginu Akranesi og Hrafnhildur Sigurðardóttir úr Vífli. Er einhverjar athugasemdir gerðar á þinginu þessar ráðstafanir sem þau hafa gert, breytingar á fulltrúum í ráð? Enginn gefur merki að vilja tjá sig það. Þá höldum við dagskránni áfram og erum komnir í liðin önnur mál. Þá skiptum við hér í brúnni. Stórgott. Það er komið fullt af erindum undir önnur mál sem að þýðir þá þetta líka það til þess að við verðum ekki allt og sein í þessu þá þurfum við að biðja alla sem kom upp að gera þetta nú snaggaralega og við ætlum að byrja á því að bjóða hingað skátasafninu upp, fulltrúum frá skátasafninu sem ætlum að segja leiftursnöð frá því og síðan ætlum við að biðja fulltrúa frá grænum skátum að vera tilbúna hérna á kantinum.
til þess að stökkva inn. Já, komið sæl, Jónína heiti ég. Nú hefði ég þurft að taka selfie svona aftan. Sjá ykkur öll fyrir svo falleg hérna. En ég er í skátaflokk sem heitir Viljurnar og við höfum tekið á okkur svona smá verkefni fyrir bandalagið og skátasafnið. Og mig langar aðeins að minnast á skátasafnið svo það bara gleymist ekki. En skátasafnið byrjaði með lítilli sýningu í Ljósafosssstöð árið 2012. Sú sýning var í 2 ár og þá voru kallarnir í smiðjuhópnum sem settu þetta upp. Þá sáu þeir að það var til mjög mikið af alls konar munum og minjum sem tilheyra skátastarfi. Svo þeir söfnuðu sig saman og stofnuðu skátasafnið. Skátasafnið núna í KSU sem allir vita hvað er. Og það hús og það svæði náttúrulega bara safngripur út af fyrir sig. Atli segir að í fyrra að þá hafi verið í gestabókinni yfir 1000 heimsóknir. Og það var náttúrulega engin í janúar og desember og mest í júní, júlí, ágúst. Og þetta var bara í gestabókinni. Það er náttúrulega margir sem skrifa ekkert í gestabókina, krakkarnir og svona, ekkert endilega því. Þetta er náttúrulega allt unnið í sjálfboðaliða vinnu og sjálfboðaliða tímar voru 2000 sem Atli taldi. Safnið, það við getum sagt í samstarfi við skátasafn á Norðurlöndum. Og við höfum farið, eða ekki við, kallarnir hafa farið í svona þing og Norðurlandaþing var á Íslandi í september eða október, ég man ekki hvort það var. Og það var haldið á Sólheimum, nota bene, Sólheimar bara yndislegur staður og þarna var mjög góð svona ráðstefnu aðstaða, fór mjög vel alla. Þarna miðla fólk þekkingu og reynslu og hvernig á að standa að svona og varðveita og skrásetja og annað. Það sem að safnið á Íslandi hefur umfram önnur safn á Norðurlöndum og við erum bara ógeðslega montin af því að það slatti á ungmennum sem starfa við safnið og sum af þeim eru hér núna. En mér langar bara að minnast á þetta svo safnið gleymist ekki og það alltaf allir velkomnir. Það opið á laugardögum, þá reynt að hafa opið og aðra tíma líka ef ykkur vill koma hópar og eitthvað. Og það var alls konar hópar verið að koma og það reynum alltaf að manna þetta. Þú veist, og ekkert endilega skátahópar og náttúrulega mikið að skátahópum frá útlöndum. Ég sá hérna hjá Atla í skýrslunni að eitthvað húsbílafélag kom. Meðal annars. Þannig að það alltaf hægt að heimsækja þetta safn. Og þetta rosalega góður staður. Þannig að ef þið eru á sunnudagsbíltúr, eða bara chilla, eða bara leiðist, eða bara ekki, að þá bara velkomið að koma á safnið og setjast í sófan eða sópa gólfið, eða eitthvað bara sem þið viljið. Þetta bara mjög svona notalegu staður. Og kannski hefði verið sniðugt að láta rúlla myndir af safninu en ef þið farið inn á skátasafn Úlfljótsvatni að þá er fullt af myndum og upplýsingum. Við erum búin að vera svona þokkalega dugleg að setja inn upplýsingar þar. Já, þetta var bara málið. Bara takk fyrir. Takk fyrir það og ítrekkum við ykkur öllum að vera stuðorð, 2-3 mínútur. Grænir skátar, þar sýnist mér Sævar vera í skotstöðu. Svo er spurning hvort við fáum vinnuhópar á döfinni. Sigurgeir held ég hafi núna að tala fyrir því.
Ja, gott fólk, ætlum að taka þetta góðum meðaltíma, en okkur langar aðeins að tala græna skáta og ég heyri þetta á að það væri komin nýtt verkefni fyrir græna skáta að endurnýta gamla foringja, skoðum það, en grænir skátar eru 35 ára og hafa nú bara elst, myndi ég segja, nokkuð vel. Og sjáum við bara graf yfir heildartekjur grænna skáta síðan 2020, þær hafa vaxið, þau eru farnir að veltan að slagi 300 milljónir. Og þarna sjáum við líka tölur yfir þáttöku grænna skáta í rekstri BÍS og við áætlum að það verði 50 milljónir á þessu rekstrarári. Og ég kann ekki alveg söguna, það er ekki mjög mörg ár síðan að menn ræddu það að leggja niður græna skáta. Þetta er kannski 10 ára aftur í tímann, þá gekk illa. En bara svona sjáum við þessa strauma okkar, það er Hraunbær gatan og fyrirtæki og eldsvæði, það sem að fólk kemur og gefur okkur. Og þetta að samtals að verða 25 milljónir eininga frá á þessu ári, reiknum við með, það er þó nokkuð mikið. Og það sem okkur langaði að koma inn á að það er mikið svona kallaða safnanir og skátafélög, íþróttafélög safna dósum og flöskum í skápa sem að grænir skátar sjá að sækja. Og grænir skátar hafa borgað skátafélögum 3,3 milljónir fyrir flöskur og dósir árið 2022. En íþróttafélögin eru bara mjög dugleg í þessu verkefnum og þetta 3 milljónir sem hafa runnið til íþróttafélagana. Og sérstakar dós- og flöskusafnir skila miklu og íþróttafélögin eru mjög öflug í svona söfnunarverkefnum. Og þá raun og veru bara safna þeir og við komum í gám og það sett í gám og svo tökum við þetta og flokkum og teljum og síðan fá þeir sinn skerf. Og er svona smá án nafna, sjáum við skátafélögin, það eru 17 félög sem hafa verið að skila til okkar og það eru 2 félög sem að skera sig vel úr hópnum, það eru 900.000 krónur sem að hvort félag fyrir sig fékk á síðasta ári og hin eru þó nokkuð langt á eftir. Sjáum við aftur á móti sama með íþróttafélögin að þarna stærsta íþróttafélagið fengið 1 milljón út úr sínum söfnunum. Þetta umtalsverðir peningar og eitthvað jafnvel sem að mætti velta fyrir sér að hvort að skátafélögin væru til í að koma eitthvað meira inn í þessa fjáröflun. En síðan svona bara mjög ánægjuleg samvinna á Akureyri milli Klakks og grænna skáta og Hamra og það 12 skápar frá því október, þetta tölur frá Kristni, ég vona að þetta stemmi við tölur hér og það 75 einingar sem skilur sér á 3 mánuðum og það alltaf að koma meira og meira, þannig að nú það eru skynjarar í skápunum okkar og þannig að það heilmikið svona infrastruktúr á bakvið það hvenær sótt og það keyrslukerfi og annað sem að gera það verkum að það verið að keyra á hagkvæman hátt á milli staða. Nú það annað líka sem hefur vaxið nokkuð hratt hjá okkur, það húsfélög sem að fá kör frá okkur og það sótt reglulega í húsfélögin í blokkum og í nýri blokkum komið oft á tíðum ágætis pláss fyrir þessa gáma eða þessi kér og þarna ýmist fáum við allskilagjaldið eða því skipt á milli. Nú það komna nýja merkingar, það verið að merkja nýja samræmdar merkingar á gámum og það verið að vinna í því að skipta út merkingunum á gömlu skápunum og það minna fötum sem að berast í skápana og rusli heldur en hér áður fyrr. Nú það í dag þá erum við svona kallum okkur þjónustu fyrirtæki því það verið að þjónusta 900 húsfélög
og fyrirtæki. Það er mjög mikil þjónusta við veitingastaði og annað þar sem að gler og dósir eru sóttar. Og við höfum verið í heilmiklum baráttu við erlend þjófagengi sem hafa reglulega stolið úr skápunum hjá okkur og jafnvel brotist inn á eldsvoðanum og alls konar svona, en það hefur í góðri samvinnu við lögregluna náðust að vinna svolítið á því. Það er líka annars sem við erum mjög stolt af, að það eru hjá okkur starfa 35 fatlaðir einstaklingar í gegnum átaki vinna með stuðningi og við erum stærsti einstaki vinnustaðurinn í því verkefni. Þannig að þetta er stórt og mjög fallegt verkefni og virkar mjög vel. Þannig að bara við vildum aðeins koma þess á framfæri og við erum tilbúin í meira samstarf og samvinnu við íþróttafélög og ég trúi því ekki að við látum ég trúi ekki að við látum íþróttafélögin taka okkur í þessari keppni í framtíðinni, þannig að bara hvatning til ykkar að velta því fyrir ykkur og bara það er mikla kveðið frá grænum skátum, frá Kitta og Júlla skáta og bara höldum áfram. Takk. Takk hérlega fyrir. Þetta var frábært og að því að var að tala um þessi félög bara því ég sat á fundum daginn hjá Fossbúum og þessi 900.000 krónur sem að komu þar inn, þetta er orðið bara, þriðji stærsti tekjuliðurinn eða eitthvað svoleiðis. Þannig annar stærsti. Þetta er bara frábært. Sigurgeir, gjörðu svo vel. Og þá maður reynir til að vera tilbúinn hérna. Hann ætlar að koma eftir Sigurgeir. Ég er mjög sannfærður það að æta einn degi í stiga. Sædís, þú varst að fá kynningu með titilunni A fyrir svona 10 sekúndum. En ég ætla að segja bara frá nokkrum vinnuhópum sem við erum að setja á laggirnar. Og okkur finnst alltaf mjög gaman að setja vinnuhópa á laggirnar, af því að það er svo gaman að fá, ferska sjálfboðaliða inn í eitthvað skemmtilegt verkefni sem eru áhugasöm fyrir þeim. Og þetta verður allt saman auglýst vonandi bara í vikuna eftir skátaþingi og ég vil hvetja ykkur öll til að bara fylgjast vel með öllum miðlum og sækja ef eitthvað af þessu kitlar ykkur núna þegar ég fer yfir það. Í fyrsta lagi er það Jota Joti vinnuhópur. Jota Joti vinnuhópurinn starfaði í fyrra líka og við erum að taka svolítið fyrirmyndina frá Klakki en ég veit að Stígandi hefur líka verið að þessu smá tíma og svo voru Akranes, Hraunbor, Landnemar, Garðbor og fleiri sem tóku þátt í ár sem hafa verið duglegir að hjálpa skátunum sínum að koma á félagsvettvang og taka þátt í viðburðunum. Það tóku rúmlega 200 skátar þátt í Jota Joti fyrra. Við viljum sjá svipað í ár. Þetta er gott og skemmtilegt tækifæri til að blanda saman við gistikvöldi eða annað með yngri skáta og bara líka flott tækifæri fyrir dróttskáta eldri til þess að prófa svolítið einstaklingsgrundvelli að þú kynnast skátum allan heima hjá sér. Númer 2 er vinnuhópurinn hvatakerfi og dagskrárefni rówerskáta. Þarna vil ég sérstaklega tala til allra rówerskáta sem eru kannski ekki alveg að finna fyrir því að það sé nógu markvisst starf fyrir þau annað en kannski vera sjálfboðaliðar fyrir þau sem yngri eru. Og við erum alveg sammála því það sem veit starfsráð til að svona loka saumurinn í þessum starfsgrunni er að styrkja þetta betur og bara allir öflugir rówerskátar vinsanlegast mátu þetta við ykkur þegar að þessu kalli kemur. Svo er það Krín. Ég held að ég sé ekki að ljúga neinu þegar ég segja Erika. Sé að fara að vera einn af þeim sem leiðir Krínhópinn fyrir næsta ár. Það verður líka flotti sjálfboðaliðar úr útilífsráði sem munu styðja við bakið á þeim og það verður kallað eftir nokkrum fleiri til að taka þátt í undirbúningi þess hóps. Svo er það Íshækið. Við viljum endilega fá einhvern hóp til þess að hjálpa rekkaskátum að sunnan og svona rófuskátum kannski að undirbúa sig fyrir Íshækið eftir sama prógrami og yfir að reka fyrir norðan þar sem þau eru að læra ákveðnar tækni. Þau fara á gönguskíðaæfingar og fleira og svo er farið norður á Ísaki og þau þurfa náttúrulega líka að taka þátt í útilegsnámskeiðinu. Góða. Og þetta og Krínhópurinn mun að vinna svolítið saman á Suðvesturhorninu í undirbúningi því það er náttúrulega mjög margt sem svona overlappar í þessum undirbúningi. Númer 5 er Vefsveit BÍS. Þetta hefur verið, Huldar hefur verið að leiða þennan hóp svolítið. Þetta eru svona áhugasamir einstaklingar sem finnst vefsíðan okkur ekki nógu góð og langar að gera eitthvað í því. Nonni, ég sá þig brosa þannig að þú ert ráðinn. En allavega, bara köllum eftir öllum sem kunni eitthvað eða eru bara allir að vilja gera þetta copy-paste texta, stundum er þetta ekki flokkun og það er fullt efni til en það vantar rosa mikið vinnutímana til að koma því út. Svo er það vinnuhópurinn mælikvarða og ég verða viðurkenna, ég er ekki með þetta alveg í hausnum á mér
En eins og ég skil Huldar þá er þetta þannig að hún langar svolítið að taka stöðuna á hvar við erum stödd núna gagnvart helstu stefnuþáttum í stefnunni, eða bara öllum stefnuþáttum í stefnunni og einhvern veginn birta það samhliða stefnunni og síðan okkar. Þannig að þetta er svona hópur sem mjög gaman að því að horfa í rýna í gögn og kannski koma með einhverja tillögur aðgerðir í framhaldinu. Er það ekki rétt hjá mér? Og setja upp mælaborð, þannig að er það ekki vefsitinu? Nei, ok, herra, ok, allan, já, takk fyrir mig. Reynir, gjörðu svo vel, ætlar að ræða við okkur dregaskátamót og svo ætlar hún Herdís að vera tilbúin á kantinum. Já, sæl veriði, ég heiti Reynir Tómas Reynisson og er í Garbúum, mótstjóri dregaskátamóts, næsta glæratak. Já, mótið verður 2. júlí, eða svona eins og vanlega fyrstu helgina í júní. Og já, næsta glæratak. Það verður útlit þannig, eins og vanlega, en við prófum í fyrra að hafa á hvítasunnuplötunni og við ætlum að halda því áfram. Okkur leist mjög vel að það. Já, næsta glæratak. Dagskrá verður svona mjög svipuð og skemmtileg og verður hönnuð í samræmi við æsku. Næsta glæratak. Þema er disco-þema og svona í samræmi við það að dregaskátamót er alltaf ógeðslega skemmtilegt og ógeðslega gaman að mæta sko, bæði sem starfsmaður og þáttakandi. Og já, disco-þema, takk. Næsta glæratak. Mótsgjaldið er 9.000 krónur fyrir þáttakendur og 5.000 skall fyrir foringja, en félög fá einn frían foringja á hverja 10 krakka. Og innifalið í mótsgjaldinu er öll dagskrá, kvöldmáltíð á föstudegi og laugardegi. Næsta glæratak. Já. Þetta er nýja mótstjórnin sem aðeins er hérna, ég ætla að fá þau til þess að standa upp. Arnesi Ólafsdóttir, Fossbúi, er þannig. Dagur Sverrisson, Ægisbúi, hann er þannig. Davíð Þrastason, Garbúi er þannig og Valur Kári Óskarsson, Skjöldungur er þannig. Og svo vantar Kristján Karl, Jóhönnu, Dagníu og Birnu sem eru í Vogabúum og Stíganda. Takk fyrir mig. Þá er það Herdís Helgadóttir sem ætlar að skora á okkur og Þórhildur ætlar að vera tilbúin fyrir næsta. Hæ allir, ég heiti Herdís og ég er í Árbúum og ég er með áskorun fyrir skátafélögin og bandalagið sem er að bjóða upp á tíðavörur fyrir alla. Rökskýringurinn er að það er mjög nauðsynlegt fyrir okkur stelpunar, non-binary, trans menn og alla sem þurfa þess að halda. Og það er mjög pirrandi þegar maður byrjar á blæðingum og það er ekkert inn á klósti. Öllum skátaheimilum ætti að vera skylt að útvega túrtappa, döfumbindi í skátaheimilum og ferðalögum fyrir okkur sem þurfa þess að halda. Það eru stelpur líka í yngri flokkum sem byrja á blæðingum í fyrsta skipti og það er kannski mjög erfitt fyrir þau að fara til ykkar og spyrja túrtappa eða döfumbindi. Og mér finnst líka að við ættum ekki sem þurfa að tala um þetta og þetta ætti að vera búið að gera fyrir löngu. En síðan konur byrjuðu 1922 er ekki enda búin að vera túrtapar eða döfumbindi inn á klósitum og þetta þarf að gerast núna. Og til þess að útfærsla þetta er að bandalagi mun bara gera þetta og borga fyrir þetta. Ég held að þetta sé ekki það erfitt, sko. Og þetta getur bara gengið undir regnastæðakostinn, það sem þið borgið fyrir klósipapír og allt það. Þannig ég held að þetta bara gera þetta. Takk fyrir mig. Frábært, ég er bara að reikna með að félögin og bandalagið taki þetta til sín. Þórhildur ætlar aðeins að pæla með okkur lagabreytingar og Védís ætlar að vera tilbúin hérna fyrir næsta. Ég held að þetta væri búið. Hæ, ég heiti Þórhildur Elíndóttir Magnúsdóttir, ég er í Kópum. Ég er líka með áskorun á BÍS að standa aðeins að betur að lagabreytingunum og umræðinu þetta, ekki það að þetta sé ekki ógeðslega gaman, en maður tekur alveg eftir því að það er svolítið umræðu sem er að eiga sér stað sem maður hefði kannski mátt afgreiða fyrir þingið
bara svona léttar spurningar og pælingar sem að fólk var eitthvað að velta fyrir sér sem þau hefðu auðvitað geta fengið svarað sko. En ég ætla að hvetja til þess að næst myndi sem sagt fólki sem er að skipuleggja skálding og BÍS svona segja, hvað ætla að leitast eftir því að kynna lagabreytingarnar betur og bjóða jafnvel upp á umræðufund. Þetta hefur nokkru sinnum verið gert. Þetta hvetur ykkur til þess að gera það aftur og þá verður kannski Sigurgeir minna stressaður á klukkunni á næsta skátaþingi. Og eitt viðbót með lagabreytingar þegar það er verið að skoða lagabreytingar næsta árs eða kannski svona pælaðast meira í lögunum, ég veit að stjórn BÍS er alltaf með puttur á púlsinum í þessu, þá var ég mjög til í að sjá skref tekin til þess að gera lögin aðeins kynhlutlausari í máli. Takk fyrir mig. Þórhallur er að skrifa þetta hjá sér. Hann byrjar að vinna í þessu. Védís, þú ætlar að koma og segja okkur eitthvað Gilvel verkefni samstarf, tækifæri vegna Gilvel verkefna. Og Jörgen ætlar að vera tilbúinn og hann er síðastur á þessari mæliskrá. Kæru skátar til sjávarútvegsveita á Heiða og Nesja. Ég heiti Védís Helgadóttir og ég er í skátafélaginu Landnemum í Reykjavík, sunnan Heiða. Já, gaman að sjá ykkur. Ég ætla að segja ykkur frá því að ég er að fara af stað með rannsókn sem snýr að því að skoða brottfall úr skátahreyfingunni og svona ánægju foringja í sínu starfi. Og já, og svona skoða ýmsa svona tengsl ýmsa þátta í starfinu okkar við brottfall og við munum svona á næstu vikum senda ykkur svona rannsókn og spurningar og ég bara hlakka til að vera í samstarfi við ykkur þetta í félögunum, þannig að já. Já, já. Já. Einmitt, þannig að ég á vona á því að vera í samstarfi við ykkur í félögunum þetta, þannig að þetta er mjög svona mikilvægt að við áttum okkur á því sko hvers vegna það er brottfall og hvað er gaman og svona og því að mjög gaman í skátastarfi og þannig að ég á svona vonaði að senda ykkur félögunum svona smá könnun og foringjunum, þannig að ég hlakka til að vera í samstarfi við ykkur þetta. Já, takk fyrir. Mjög spennandi og ég sagði ósætt hérna áðan, við ætlum að fá kynningu frá vormótið líka hérna eftir Jörgen, þannig að þau með að vera tilbúin, þau eru líka sunnan Heiða held ég. Gjörðu vel. Skátahöfðingi, fundarstjóri, reyna að fara alveg eftir fundaskaup hérna, það er nú ekki mikið búin að gera það, kannski eitt námskeið sem má taka upp á árinu hérna. En Jörgen heiti ég, kemur frá skátafélag Akranes, líklegast nýjasta skátinn hérna í hópin, ég var við í skáti 1. desember hérna í fyrra. Så loksins get ég komið hérna, så hérna loksins get ég komið á skátaviðburð sem hérna með klútur hérna á, það var mikið viðburð. En som sagt ég er frá Akranesi, som sagt út á landi, og hérna nokkri hluti sem ég vil benda á í samband við bingoð. Nummer 1, mér finnst það er bara alls ekki nóg í þessi bingo som snýst af fólk eller skátafélag út á landi. Þannig bara ekki. Nummer 2, en það er erfitt að vera skátafélag út á landi. Man þurfa að sækja til Reykjavík til að komast í skátamiðstöðin hérna í Ímislersuna. Det geta stundum sendir de folk út á land, eins og Sigurgeir. En það var ekkert gott. Eins og ég til dæmis og flere i salen hérna som med íslensku som önnur mál. Tenker Sigurgeir koma.
Þess vegna hlakka ég mikið til að sjá það sem Elín er að skrifa niður að lesa þetta á eftir, svo ég veit meira þetta sem Sigurgeir talaði áðan En það mjög gott. Mér hafa setið í stjórn Norræna ungmennasamtök fyrir hand Ungmennafélag Ísland. Ég hef unnið fyrir og setið margir þingi fyrir þessi Ungmennafélag Ísland. Aldrei hef ég sett eins mikið ungmenni eins og ég sé í dag. Mér finnst það, já, það má alveg klappa þig. Mér finnst það alveg ógeðslega gaman, ekki bara að sjá svona mikið unga fólku sem á staðnum, en líka að heyra þessi málefnilega frásögn sem þið eru með þegar þið koma upp í ræðupúltinn. Ég geti örugglega nefnt rosalega marga en átt samt að taka fram 5 einstaklinga sem ég skora á, kannski geta haldið ræðunámskeið fyrir hreyfinginu, þannig að það unnur og Védís. Það svo gaman að sitja í salin og hlusta á fólk sem svona lifandi frá ræðupúltinn. Svo endilega þið tvo setja ykkur saman, þið geta kannski ít inn fundarsköp með á þessi námskeið Var eitthvað mikið meira? Mér vona með allt þetta unga fólk og eldri fólk sem á staðnum. Ég vanur því að vera á miðalaldur þegar ég fer á ungmennafund. Så það gekk ég að sjá. Ég vona að því unga fólku hlustar líka á eldri fólku og ekki bara trúa því að allt sem því segja sér rétt. Ég vona að því eldri fólku hlusta líka á unga fólku og ekki bara trúa því að þið hafa reynslu, þurfa ekki að hlusta á unga fólku. Þetta rosalega mikið samvinni þetta milli, og ef menn duglega að hlusta á hver annan, så náum við mikið meira í gegn þetta sem við höfum verið að tala í dag og að geta gert þessi skátahreyfing bara flottast í heimi. Bara takk fyrir mig. Já, við unga fólkið tökum þetta til okkar. Það að hlæja. En bara frábær hvatning, þetta bara ótrúlega gaman að heyra þetta og við ætlum að enda á þetta á smá hægi með smá kynningu á vormóti. Góðan daginn, ég heiti Telma Ári Hraunbúum. Ég heiti Jakob Heimir Patrik Björnsson Ingarsson og uppalinn fossbúi, starfandi hraunbúi og stjórnarmaður í Vífli en sem hraunbúi hér á þinginu í dag. Við ætlum að fá að segja ykkur aðeins frá vormóti. Það víkingaþema á vormóti. Ég að nýta tíman og segja ykkur því að það stendur á glærunni og ég ætla að gleyma því ég segja ekki núna. Gætirðu farið á næstu fyrir mig? Þú við með klikkar. Jakob fær að vera á klikkarnum, sjá hvernig þetta gengur. Þetta sem sagt, hjá okkur þetta ofta svona fyrsta útilega sumarsins. Við endum oftast skátaárið á vormóti. Og besta. Þetta að sjálfsögðu besta útilega sumarsins líka. Þetta 81. skiptið sem við höldum vormót og verður á flugmótilvellinum hjá þitt? Þittur á flugmótilvellin. Og þetta hjá Hvaleyrarvatni. Þetta 27. til 29. maí. Það verður mikið stuð. Það sem er verið að leggja upp úr vormóti núna í rauninni að allir séu þáttakendur. Þannig að þetta fyrir fjölskylduskáta upp í róverskáta og Valdís sem sem sagt í mótstjórninni lofaði mikilli róver og rekkaskáta dagskrá á kvöldin og á nóttunni. Ég sá dagskrá draugin hjá henni og ég persónulega sjúklega spennt. Það 12.000 króna skráningargjald, það gisting og dagskrá. Það engin matur inni. Þið þurfa að koma með mat og þetta rosalega gott sjálfstæðisverkefni af því að krakkarnir í fólkunum og dróttskotunum hjá okkur tala alveg mikið hvað þeim fannst gaman að elda síðasta sumar. Næsta. Og svo stór víkingadagskrá, það hjólaferð, sundferð,
fjallganga, kanó og svo margt fleira skemmtilegt. Það er, og svo séu skemmtilegt. Yes, búin að tala um skráningargjaldi. Yes, æðislegt. Tæknilegir örðuleikar. Þarna. Það verða 2 kvöldvökur. Við elskum kvöld. 2 kvöldvökur. Ég veit ekki, þú veist, ég er svo spennt. Meira fjör, meira gaman. Já. Það eru öll félög velkomin. Við viljum fá alla í heimsókn. Það er svo gaman hjá okkur. Það eru gist í tjöldum, það eru klósettaðastaða. Þið þurfa að koma með ykkur eigin mat, mótsvæðir, flugmódulvöllurinn sem þýtur á. Það sem mótið hefur verið síðan 2019. Geggjað. Er það ekki? Ok, sjáumst á vormóti. En þetta eru, hérna, ef þið eru með spurningar, ég sem sagt ekki í mótstjórn og veit ekki neitt. Ég fekk lærukynninguna að senda. Þannig að þetta eru samskiptaupplýsingar sem að þið mega eiga. Þetta er mjög einfalt þar. Hraunbúar.is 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 Jæja, mynduðu trúa því. Það hafa ekki fleiri komið til okkar fundarstjórana og óska eftir að taka til máls undir liðnum önnur mál. Það þýðir að dagskráin er tæmd og þið losnið undan ægivaldi okkar hérna sem höfum barið ykkur áfram með harðri hendi með svona misjafnlega strangri túlkun á fundarsköpum. Markmið hjá fundarstjórum er alltaf að það séu það bil allir óánægðir með hvernig þú stóðst þig, því að þá er smá vonum að þú verður ekki beðinn aftur. Að því sögðu þá þökkum við kærlega fyrir okkur. Þið hafið verið afskaplega skilningsrík við okkur þegar við höfum verið að reyna að greiða hér úr alls konar flækjum og ekki flækjum. Við afhendum skátahöfðingja stjórn fundarins. Gjörðu svo vel. Kærar þakkir fyrir góða fundarstjórn og fundarritun og tæknistjórn. Við viljum að sjálfsögðu þakka fyrir góða vinnu. Áður en við gerum það, þá er þinginu ekki lokið. Það er bara aðalfundurum sem er lokið og eftir þetta tekur sætisvið stjórninni á ykkur öllum en ekki bara tæknimálanum og segir okkur frá smiðjónum sem eru framundan. Það hefur líka verið óskað eftir því að við tökum hópmynd utandyra, hvenær áður fyrir smiður, sem bara núna beittist þetta. Já. Og þá fara að koma allir út á tröppur þegar við erum búin hér. En eigum við ekki að þakka fundarstjórum og fundarriturum fyrir samstarfið, þið væri til að koma hérna upp. Og við viljum þakka fyrir okkur með góðri gjöf úr skátabúðinni. Þar sem að Kjartan var ekki í fyrra, þá var hann peysu núna. Þau fengu peysu síðast hinn. Þetta er alltaf að fara alltaf minna og minna eftir sem við kemur aftur og aftur. Er það ekki? Og þetta er sjálfboðalega hérna. Og hinn fá þennan fallega Pride Ball. Og nú fáum við eitthvað rosalega gott hróp fyrir þetta góða fólk. Bara til mig. Parin. Jakob. Við hlökkum til að sjá þau alla ári. Sæti svolítið útskýra núna eða? Áður en við skiptum hlutverk á Sædísi, eigum við ekki að gefa henni hróp fyrir glærurnar?
Eða klapp. Herði. Já, herði, nú er komið að ótrúlega skemmtilegum lið af skátaþingi og það eru smiðjurnar og umræðuhóparnir og þessar smiðjur sem eru hérna í dag eru staðsettar á efri hæðinni, þar eru 3 svona kennslurými og búið er að setja miða á hverja hurð fyrir sig og í fyrra hollinu sem er núna 2, þar erum við með stefnumótun í alþjóðastarfi, sóknaráætlun BÍS og upplýsingagjöf til skátafélagana. Síðan 3 sem er tíminn hliðrast aðeins, en það er alltaf læg, meira gaman, og þá er það aukið aðgengi að úrlausnefni, sóknaráætlun BÍS og fjármál og eignir félaga og þetta verður í sömu 3 rýmum. Sóknaráætlun BÍS færist ekki og við setjum miða aftur á kennslustofurnar. Síðan á morgun þá verða smiðjurnar og umræðuhóparnir á Hömrum. Þannig að þá hittist við ekki hér heldur á Hömrum. Og við að sjálfsögðu erum klædd eftir veðri og vonandi bara kíkjum við á veðurspána og það verður að sjálfsögðu sól og blíða á snjór. Þannig að komið vel klædd. Og það eru næturgestir á Hömrum þannig að við tökum tillit til þeirra. Og ef við getum hópað okkur saman í bíla þá verður það frábært. Að sjálfsögðu. Já, Sigurgeir, viltu koma með restina? Ef það er eitthvað spurningar eða eitthvað er óskýrt með þetta, bara komið til mín og ég hjálpa ykkur með þetta. Annars fengu þetta vonandi í pósti. Lýsingarnar sem sagt á hverju smiði fyrir sig niður og það er skráning á Sportablair af því það er líka takmarkað pláss og við viljum að sjálfsögðu reyna að dreifa fjöldanum. Þannig að farið inn á Sportablair, inn á viðburði, skoðiði smiðjurnar þar og skráið ykkur, setið mætið. Þannig að líka þau sem er að sjá smiðjurnar fáið smá tilfinningunni á því hverjir er að fara að sækja hverja smiðju. Já, nokkuð praktísk atriði. Í fyrsta lagi, við munum skipta klukkan korter yfir 3 að standa 3 hérna. Við þurfum að kötta tíman í vinnuhópum smiðjum, við erum bara með hús til 4 og við þurfum að fara út þá. Þegar þið farið út úr salnum, þá þurfum við að hafa allt með ykkur af borðinum. Við ætlum að tæma salin núna þegar við löpum út úr núna. Allt rusl, þetta að flokka, ef það eru stóri blettir eftir eitthvað eða, ég veit ekki, brunni popp eða eitthvað, þá má endilega bleita klút og strjúka það upp. Og reynum bara svona að hafa þetta sem hreinlegast, skilja við þetta sem hreinlegast. Þið með skilja satt miðan eftir á borðinum, af því að við munum síðan kalla aftur á ykkur ef að vantar eitthvað að taka til. En þið megið hins vegar taka borðfánana alla og setja hliðina á fötunni þar sem földtingin eru. Ég held að það sé ekki meira en nákvæmlega bara þetta. Bara öll hjálp vel þegin. Já, öll hjálp vel þegin sem ég frágangi eftir klukkan 4, ok? Og bara sjáumst á tröppunum fyrir framann. Núna? Já, 29 mínútur yfir, þá hittust á tröppunum fyrir utan, þannig við höfum 5 mínútur til að ganga frá og endilega komið með fánan ykkar og merkin ykkar. Hópmynd.